Caanṭha kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian ṭha tuk i tuzan zong ah hika hmun ah kan pumtu hi kan Pathian a si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Thlacamnak kan ngei ta hna lai, kan orhlei kut kan van thlir ta hna lai. Ka hnu in zaangfahnak tein na van ka zulh lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi kan Pathian a si. Fapa ngeihchun kha a ka pek i amah biatu ah a ka ser. Thlarau Thiang kha a ka pek i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna, thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tuzan zongah sunglawi tein na mithiang hna hika hmun ah hin lam na kan hruai i kan i lawm tuk. Na bia ngaih duhnak thinlung a kan petu Pathian, damnak a kan petu Bawipa, kan i lawm tuk. Hika hmun ah lam na kan hruai hi vel na kan ngeih caah si. Nangmah bia tu ah na kan ser i fapa ngeihchun na kan pek i kan sualnak vialte na kan ngaihthiam i kanmah hmanh nih kan philh khawh lomi kan sualnak vialte nichuah le nitlak ai hlat tlukin kanmah sinin a hlatnak hmun ah a kan ṭhialpiak i kan sual ai cinken lo i fapa dinfelnak vialte kan dinfelnak ah relhpiak in mithiang a kan cohlangtu ka Pa na min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk. Tuzan ah kan in biak, khamhnak a lak in na kan tuahpiak, nifate kan nunnak ah ti le rawl le kan herhmi vialte he na kan cawm, na ṭhatnak he nifate ni na kan liamter i kan i lawm tuk. Na min thangṭhat um ko seh. Tlak um a simi menmen chungah thlarau in khua na sa i kan Pathian nung kan chungah na ummi nangmah nih na umnak hmun ah Bawipa na hman i nangmah thlarau lila nangmah kan in biak i kan in chawnh i kan lung ai lawm tuk. Kan Pathian nung nangmah biaknak in le nangmah thangṭhatnak in caan kan hman dih hnuah tuzan zong ah hin na bia kau ṭhan dingin na kan timhtuah i biachimtu nangmah na si tawn bantukin na bia na kan theihter ṭhan lai caah kan i lawm tuk. Na min thangṭha ko seh. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Sile tuzan hi biahal awk tlawmpal te catlap ka hin pakhat te ra phan i biahalnak ka vun biahal lehnak ka vun ngei ta lai. Biahaltu hi a cungah lunglawmhnak vun chim ka duh i kai lawmhmi cu biahal hi ka duh ngaingai. Biahal hi ka duh taktak. Ka duh taktaknak a ruang cu Pathian bia kan chimmi tete hi hlan lio he khan ai lo ti lo i media hung ṭhawn tikah hika i pulpit i kan chimmi zong hi atu hi Malay nih an rak ngeih ko. I nizan tini kha Senthang i an chairman pa he ca kan i kua i crusade nan tuahnak le live nan tuahmi zong kha kan rak ngai ve an ti. Atu ling hi cu global pulpit kan hman lio si. Pulpit pakhat hi vawlei cung pumpi nih kan i hrawm lio caan a si caah hin thawngṭha chim hi a hlawk tuk i a kal ning hi zei he dai lawh tiah cun Jesuh Khrih a rak chuah lai i holh vialte mi vialte nih Greek holh an thiam tak bantuk tluk khin a si ṭhan i pulpit pakhat hi vawlei cung mi nih Pathian bia ngaih a duhmi ahcun an si ahcun kakip te nih ngaih khawh lio caan i Pathian bia rak chim hna hi a sunglawi taktak i tuzan hi kai pummi hi minung hi vial kan si nain hi pin hin vawlei hmun tampi nih Pathian bia an rak ngaih peng hi Pathian a ṭhatnak si. Cucaah nan sinah ka chim lomi zong kha ka hin nan rak lak i nanmah Khrihfabu hin ka chim bal lo nain mihi biahalnak hi online a rak ngeihmi kha a van lak i aa kai lawm tuk kha ka van chim bia kha si. Cun a ṭial tikah hin ngan pipi na ṭial i mithmaan hau lo bak in a ṭial i mipa hi mifim si ṭheo lai te ka ruah i kai lawm ngaingai ti kha biahaltu cungah lunglawmhnak bia van chim ka duhmi si. Sau lo tein vun leh kai zuam lai. Asinain hal vek vek ahcun ka lung a tlin deuh tiang hna ka leh sual si le zei khom man selaw sermon zong khan ka vun tawiter te ko lai. Nan nih hi pakua deuh tho ah hin cun ngol hi kan thinlung ah um rua te ka ruah i zingka te thomi zong kan si caah ka biahalnak cu na sermon nak ah ti Bawipa thlacamnak hi cam lo ding in na chim ka theih i a ruang na kan chim kho hnga maw tiah ti. Bawipa thlacamnak cu vancung khua ummi kan pa na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh, mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kan ngaithiam ve tuah ti kan ngakchiat lio te i traditional in kan nu le kan pa nih an rak kan tuah piak pengmi kha nang nih na chim tikah Bawipa thlacamnak hi kan cam awk si lo na tinak hi zeidah si ti I think ka vun chim lai. Pakhatnak ah hi Bawipa thlacamnak hi Jew mi hna ca a si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Zeiruang dah Jew mi hna ca ka ti khawh tiah cun Matthai, Mark, Luke, John na zoh ah hin thawngṭha chimtu hi Jesuh a si lai, speaker hi Jesuh si. A cawnpiakmi hna hi Gentile an si lo i Jew mi an si. Gentile mi nih an ra ngaih sual tikah Jesuh nih uico pawl tiah a ti hna i Jew pawl kha nau ngakchia nau rawl ka pek lio ah zei ruangah dah uico pawl nih nan rak ngaih ve tiah a ti hna caah Jesuh nih a cawnpiakmi hna minung hi Jew lawnglawng an si. Cun Jesuh nih a sermon hi pennak thawngṭha a sermon in nihin i salvation kan timi khamhnak, Jesuh zum law thi le thawhṭhannak zum law khamh na si lai timi kha si loin Abraham sinah Bawipa nih a rak kamhmi, David sinah a nolh ṭhanmi, Solomon sinah a nolh ṭhanmi, Johan zong nih a chimmi, Jesuh nih a pehmi van pennak, Pathian pennak an ti lengmangmi hi Genesis dal 12 in ai thokmi biakam kha a ra lengmang i Matthai, Mark, Luke, John nih a ra phanmi a si ti kha hmailei ah zeitik hmanh ah na run philh lai lo. Zeiruang dah Jesuh nih hin Jew mi lawnglawng cu pennak thawngṭha rak chimh hna tiah cun Jew mi lawnglawng hi pennak hi kamh an rak si caah a si. Cucaah Paul nih ca a ṭial tikah kannih cu biakam biakam fa kan si lo, biakam lengmi kan si a ti lengmang nak kha kannih cu Pathian nih Abraham sinah bia rak kamh tik i pennak a kamhmi kha kannih Gentile pawl hi kamh kan rak si lo i kamhmi Jew pawl sinah Jesuh nih hin tahchunhnak in a rak cawnpiak hna lio ah a rak cawnpiakmi hna cu thla nan cam tikah vancung khuami kan Pa na pennak tlung cang ko seh tiah nan rak hngah lengmangmi kha zokzok tein tlung seh tiah thla nan cam awk si tiah pennak kong he pehtlai in thlacamnak a si caah Jesuh nih Jew mi hna a rak cawnpiakmi hna thlacamnak a si caah kanmah Khrihfabu nih hin Khrihfabu a simi nih kan cam ti awk a si lo tiah kan tinak a ruang a si. Cucaah Matthai, Mark, Luke, John khi a doctrine in na zoh a si siah cun, a minung in na zoh siah cun, cawnpiaktu na zoh siah cun Matthai, Mark, Luke, John ah hin biakam thar ai thok rih lo i biakam thar cu Matthai, Mark, Luke, John Jesuh Khrih cross i a thih hnu lawnglawng in thlarau lei in biakam thar hi ai thok. Matthai, Mark, Luke, John hi biakam hlun a vung dihnak a zik, biakam thar ai thlen lai te a cangmi a si. Cucaah biakam hlun thlacam in kannih cu thla kan cam awk si lo. Kan chung ummi thlarau hruai ning in zalong takin thla kan cam awk si. Cucaah hi Bawipa thlacamnak hi thlacamnak a ne in kan hman awk a si lo tiah kan chim tawnnak a ruang a si ti hi vun chim ka duhmi si. Asiahcun biakinn i Bawipa thlacamnak kan chim cu tah sual maw na ka ti siahcun sual hlah e, sualnak um lo sinain thlacam cu by heart in cam phung a si lo caah by heart thlacam zong ka hmaan lo i thlacamnak a ne in Bawipa thlacamnak kan nolh kha hmaan lo. Amah balte Bible a luat in kan chim hna lai kan ti i Bawipa thlacamnak kan zah kha cu a ṭha. Sihmanhsehlaw kan ngakchiat tein cu Bible cacang caang nga ruk atu tiang thlankam zong a kan dir cang i cu Bawipa thlacamnak zahnak cha cun caang dang deuh zong kan i ṭhial ko lo ti khi a sullam cu si ti kha van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah Jubilee phunphun kan tuahmi hi le Mother's Day, Father's Day kan tuahmi hna hi na chim ning ah tuah loin na chim ka thei, a ruang na kan chim kho hnga maw ti. Pakhatnak ah Jubilee ti cu Yobel ti si. Yobel ti cu tukawng ki tinak si. Jubilee tuah na duh si ahcun Jubilee hlan ah thil a ummi kha na zon tak lai. Jubilee hlan ah hin Sabbath kum a um hmasa. Sabbath kum kum Sabbath kum voi sarih an ul tikah kum 40 le kum 9 a hung si. A kum 50nak bak kha Jubilee ti cu si. Cucaah Jubilee na tuah hlan ah hin Sabbath kum na ulh ta hmasa hau. Sabbath kum thlang zong ah hin pakhat um rih i Sabbath ni um rih. Sabbath kum na tuah khawh nakhnga ding caah Sabbath ni na ulh ta hau. Nang cu a zik in Jubilee kha na lak i a hram a dong na zong ti lo hi hi kan i palh ngaingai nak si. Jubilee tuah kan duh ve ko na ti si ahcun Sabbath ni kan ulh ṭhan a hau. Sabbath ni kan ulh dih hnuah Sabbath kum kan ulh ve hau. Kum 40 le kum 9 kan ulh kum fate khi Jubilee tuah ding si. Jubilee tuah ahcun leiba i ngaihthiam dih ding si. Lo le ram vialte kha kan rak cawkmi hna lo le ram ngeitu vialte sin ap dih si. Cun hi Jubilee an rak tuahmi hi a bik cem in anmah Jubilee anmah Jew mi hna le an ram kong he ai pehtlaimi a si caah nihin kannih Khrihfabu church timi ca lung ah si lo. Kannih nih kan ngeihmi cu Jubilee Jew mi hna nih kum 50 an ngeih bantukin kannih nih 50 dang kan ngei ve i cu 50 dang cu Pentecost a si. An ni kha si loin Pentecost ni i a derhmi Khrihfabu chung i kan um hi Jubilee kan tuah peng tu khi si. Jubilee ahcun nun i hrawm a si, leiba i cawh lo a si, miniam misang thleidannak um loin khuasak khi a si. Sabbath ni le Sabbath kum le Jubilee an rak tuahnak a ruang cu Jesuh nih a derh laimi kum thongkhat uknak rehearsal an tuahnak primary school, middle school, uni ti bantuk khi si. Cucaah nang le kei cu pennak chung i kan luhnak hnga ding caah pennak nun hi Sabbath ni in kan chinh lo, rehearsal kan tuah lo, Sabbath kum in rehearsal kan tuah lo, Jubilee in rehearsal kan tuah lo i chat i nun hrawmnak kan ngeihnak in kum thong nun rehearsal a tuahmi kan si. Kan line kha kum thong ram kan panh veve nak ah Jew pawl nih an panh ning le Khrihfabu nih kan panh ning hi ai lo hrimhrim lo. Jubilee hi Khrihfa mi kanmah ta lung a si lo, Jew mi hna ta si ti hi nan sinah chim ka duh i Golden Jubilee, Diamond Jubilee, Silver Jubilee, Tin Jubilee nan timi vialte khi Bible a va kawl law na hmuh sual siah cun ka chimmi vialte hi withdraw ka tuah ko hnga. Sinain nan chimmi vialte hi unbiblical lawng te si, Bible ah base a um lomi lawng tein nihin Khrihfabu hi kar a hlang ti kha nan sinah vun chim ka duhmi si. Pahnihnak in a timi cu Mother's Day, Father's Day timi pawl hi ziah na ka ti siah cun Bible ah hin um lomi lawng tein si. Bawipa ni hi atu Sunday kan ti lengmang mi hi Bawipa ni a si. Bible na zoh siah cun the Lord's Day ti si, Bawipa ni ti si. Jesuh nih thihnak le thlan a tei ni cu maw kan nu le min cu kan bunh hnga tuksum le haza in. Jesuh nih thihnak le thlan a tei ni cu maw pa le cu nan va dir i thi cu kan hei in oih hna hnga, nangmah maw tho, nangmah nih maw thihnak le thlan cu na tei? Thihnak le thlan teitu Jesuh upat ni le a le pioh ni ah hin kanmah le kanmah le kan i piohmi hi a hram na rak phuk lo caah a si. A hram rak phu law rak dir ngam phun hrimhrim le upatnak rak i pek ngam ding phun hrim rak si lo. Nu le pa kan in upat hna cu fale nih biakinn chung ah si loin nifate kan nunnak ah pei zumtu nih cun kan nu le kan pa cu kan in upat hna nak kan in upat hna awk a si cu. Hi Bawipa ni hi Pathian ni kan rak rat hi cu Jesuh a lepioh ni, Jesuh kong chim ni, amah upat ni, amah thangṭhatnak hla chim ni a si caah minung nih Jesuh dirhmun hi kan cuh awk a si lo. Laimi nih Khrihfa kan hung sinak hi kum za a si. Khrihfabu tampi ahcun special Sunday ti hi Mother's Day, Father's Day, Judson Sunday, Cousin Sunday, Youth Sunday an pe thluahmah i zarh 20 le zarh nga hrawng kan fir cang i Lairam ah Laimi nun i Khrihfa hi kumza kal rih seh cun Jesuh hi ni a ngei ti lai lo. Hmaizarh hi cu ni si lai, youth Sunday zarh nawl khi women zarh Sunday khi kan ti lengmang lai. Jesuh kong chim caan um ti lai lo. Kanmah le kanmah hi kan i bia te lai. Cucu siasal biak vialte lak i a zer cemmi foundation Khrihfabu chung i ai phahmi a si caah kan hei chim bia khi si ti hi na sinah chim ka duh i na lung a tlin lo si cun thaizing zong Bible rak zoh ve law Bible base te zong khan vun ka suai nuai ve law kai lawm chinchin lai ti kha chim ka duh mi si. Pathumnak ah biakinn thiang pulpit thiang ti hi a dik lo tiah na chim kan theih hoi i zeidah sullam si a ti. Oh, a dik lonak a ruang cu kannih cu up to date kan si lengmang lo caah si. Nannih cu tradition lengmang khan kan kal i kan pupa hna nih pulpit thiang nan ti. Atu nai kan pastor pa zong nih pulpit thiang vun ti selaw ka lawhter ko. Biakinn thiang nan ti peng lengmang nak hi mah biakinn hi Solomon temple Pathian a rak um lio bantuk ah khan nan ruah caah si. Nihin i biakinn thiang cu a hlan ah Solomon a rak um lio Solomon temple chung Pathian hi a rak um taktak i David siangpahrang pa nih na biakinn thiang chung a um i nangmah zoh kha ka duh peng tiah thla rak cammi kha a rak hmaan cu. A chan le caan lio ah Daniel le hawile kha Babylon i sal an tan tikah thla an cam tikah hin Jerusalem lei an rak zoh cu. A sullam cu Jerusalem temple chung hin Pathian hi a rak um i Pathian a kaan rak tonnak kha a rak si taktak cu. Sihmanhsehlaw Jesuh nih temple kha thawh i mah temple hi hrawk u law nithum ah ka sak lai tiah a ti cu. A hrawh taktak cu. Cu a hrawhmi cu zeikhat a si tiah cun tlakrawh le lung in an sakmi temple kha Jesuh nih a hrawk lo nain hi temple chung hin ka chuak lai i ka thi in ka hung thawh ṭhan tikah cun a ka zummi chung paohpaoh ah ka um lai, nithum ah ka sak lai a timi cu nangmah le keimah hi kan si cu. Cucaah Jesuh hi hi biakinn ah um lo i nangmah le keimah tu hi kan si. Cucaah nangmah le keimah hi biakinn thiang ah kan ra lo, a biakinn thiang pawl tu kha minung nih sakmi inn ah kan ra ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Biakinn na pemh lo ca pei biakinn chungah na nun ai dawh tuk i hauleng na chuan kuak na zuknak hi ṭam nih a kan hrawhmi si cu. Biafang na kan hrawh cu. Biakinn chungah nan zia ṭha tuk, nan i si lo, nan i vel lo, nan nun ai dawh tuk ti kan zoh nan piangthar lawng te nan lo si nain leng kan chuah tik i piangthar nun biakinn chung kan nun ziaza vialte ai thlen ṭhannak hi mah biakinn chungah hin Pathian um rua tiah kan ruah ca biakinn chungah kan zia ṭha, leng kan chuah tikah kan zia ai thlen lengmang nak hi biatak kan pemh lo ca si. Cu kan pemh lomi cu kan pastor te hrimhrim nih hin ṭam kha careless tuk in nan hman. Bible ah khan nan check lo i biakinn thiang nan kan ti piak lengmang, pulpit thiang nan kan ti piak lengmang tikah hi a thiang rua tiah kan ruah i hihi a thian kan hngal ti lo cu. Cucaah na biafang hrim ah khan Pathian mi thiang hna a biakinn ah kan ra ne cu, oh, kanmah pei mi thiang kan si ko hi ti an i hngalh a si siah cun na chuah zong ah na thiang, kan um zong ah na thiang, toilet na kal hmanh ah khan mi thiang na si cu. Biafang nih hin nun hi a kan cawnpiak taktak i kan biafang hi thlen a hauhnak kong kha ka vun langhter bia si ti hi biahaltu pa halnak in nan dihlak kan vun leh duhmi hna. A donghnak bik, cheuhra cheukhat pek lo ding tiah na chim ka theih fawn tiah ti si. Cheuhra cheukhat hi ka vun langhter lai. Biakam thar ah hin cheuhra cheukhat timi biafang hi voi riat lawng um, voi riat. A voi bakin a salung in a biafang in voi riat lawng lawng um. Voi thum hi thawngṭha um i Jesuh nih Farasi pawl a soi hna nak ah voi thum a um. A soi hna nak ka ti tikah pe hlah a tinak lei kha si loin an depdetnak kong ah a soi hna nak ti kha ka vun langhter bia si. Thawngṭha i voi thum Jesuh nih a chimmi ah hin pe u ti zong ti lo, pe hlah u ti zong ti lo. Zei khom hmanh selaw Matthai, Mark, Luke, John cu biakam hlun ah a va kal rih caah hei chia rih ko. A dang voi nga hi khoika dah um te cun Hebrew ah um i Hebrew ah um i cu Hebrew i voi nga a telhmi zong cu Melchizedek le Abraham raithawi ah cheuhra cheukhat an i pek tik i a chung i ummi Levi nih Abraham chung i ummi Levi nih a pek tinak kong pehtlainak ah ding ca cheuhra cheukhat timi hi voi nga a telh. Bible Biakam Thar ah voi riat lawnglawng um, thawngṭha voi thum, Hebrew ah voi nga um. voi riat lawnglawng um. Kha pin kha khoika hmanh ah cheuhra cheukhat ti na hmu lai lo. Cun biakam hlun peknak hin a ṭha tein na zoh si ahcun cheuhra cheukhat an pekmi si loin cheuhra cheu hnih le point two something hi an pekmi si. Biakam hlun peknak vialte Levi innchungkhar khan an pekmi hi cheuhra cheukhat lung ah si lo cheuhra ah cheu hnih ring lo an pek. Cun biakam thar peknak ṭha tein a zoh si ahcun Paul nih Korin khua ca kuat tikah peknak kong fel tein a chim i hmaan hmaan tein nan pek lai ti, nan pek zungzal lai ti, nan hmuh tlawmtam ning khan nan pek peng lai, nan pek zungzal lai, a lakin nan pek lai, siannak le lungtho tein nan pek peng lai ti hi biakam thar i peknak teaching cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cheuhra cheukhat pek hi biakam hlun peknak zong a kheng lo, biakam thar peknak zong si lo, a lai pafang i kan ṭawhmi a si. Cucu Bible um tining pahnihnak ah nihin i na pekmi hi cheuhra cheukhat lungwah na pe lo. Na pekmi paoh tu kha a min ah cheuhra cheukhat na bunh bia si. Thongkhat na hmuh ah zakhat na pek ahcun cheuhra cheukhat si. Thongkhat na hmuh i thongkhat le zakhat na pek si cun cheuhra cheukhat si ti lo. Nain na pekmi paoh kha a min ah zei na ti? Cheuhra cheukhat na ti. Thongkhat ṭhiamṭhiam hmaizarh na hmuh i na ai puang deuh i zakhat pek ding kha sawm si fang nga na pek i a min ah cheuhra cheukhat na ti ṭhiamṭhiam. Na pekmi na inn kha mai zat nain na pekmi amount ai thlen zongah a min ah zei na ti ṭhiamṭhiam? Cheuhra cheukhat na ti. Na pek ning taktak hi lungtho le siannak in na pek i na pekmi paohpaoh tu kha cheuhra cheukhat tiah min na bunh bia si ti hi pahnihnak ah chim ka duh. A pathumnak ah a palh bakmi peknak i cheuhra cheukhat hmanh i palhnak cu thongkhat i zakhat na pek tikah hin na thawhlawm sent a phun dang. Khoi maw ka tlinh ti khan duhsa te khin na hei senh i kuduk hei senh ko lo khin duhsah nawn khin na hei senh i a ruang cu nei lunghmuih tuk caah a si. Thongkhat na pek i thongkhat na hmuh i zakhat na pek tikah hin peknak ah zakhat ah zakhat ka tlinh tiah nai ruah i nei lunghmuih tuk peknak ah cun full mark ka hmu na timi kha a palh bakmi lungput si. A hmaizarh ah khan nan dam lo caah zakhat na pe kho ti lo i 80 na pek tikah na thinlung chungah zeitin na um tiah cun fangkul ka fir tiah na ruahmi zong kha a hmaan bak lomi peknak si. Thongkhat na hmuh i zakhat na pek i nai fak tuk i ka pe bak peknak policy principle ka tlinh na ti lungpuamnak na ngeihmi zong a hmaan lo tluk tein zakhat na pek tawnmi a ruang phunphun ruang i zakhat na pek khawh ti lo i ei kan hnulei cheuhra cheukhat ka fir na ruahmi zong ka palh ṭhiamṭhiam. Cucaah cun biakam thar i pek ning cu pek zungzal ding, zungzal tein punghman tein pek peng ding, hmaan tein pek peng ding, zalong tein pek ding, siannak te he pek ding hi biakam thar nih a kan cawnpiakmi peknak a si ti hi a donghnak ah vun chim ka duhmi a si. Cawnnak cu siseh law vun ka hal ṭhan rih law na lung cu tling tak hna nain zei ti awk ṭha hlah cu vial cu siseh law Bible hi nai deuh i zoh ahcun a fiang ko. Cun nannih cu Mirang ram ah ummi nan si caah Mirang pawl pumhnak zong khi va ngia va zoh pah ve hna law ti hi thazaang pek kan duh hna i Mirang Khrihfabu tampi ah tithe timi biafang hi a hmangmi nakin a hmang deuh lomi lawng te an si lai. Traditional taktak i a kalmi tu nih cun tithe timi an hman lai nain Khrihfabu Bible a pem deuhmi nih tithe timi biafang zeitik hmanh ah hin a hmangmi nakin a hmang lomi lawngte deuh hi an si ti zong kha vale la pah tawn u law Australia um zong i Lailei um ning rumro i um hi thlen a haumi zong hi thlen i zuam pah u ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Si nan thaw cu cawnnak cu ser lo cun vun ka lei khin pahnih hrawng thawn duh, ka lei khin pathum hrawng khi ka lei tu khi cu u le pa an sin ti nan bia khan an ngaih ko hna i sinain ti awk ṭha hlah. Na lungtlin lo sile thangzan lei zong ah khan na hal ciami chungin proof zong khan vun ka hal ṭhan te law Bible tho ṭha tete he khan vun ka suai nui te law hi zapi ca khan si nanmah ca lawng si loin minung tampi ca si ca kai lawm tuk ti kha van chim ka duhmi si. Siahcun Bible ca chungah kan lut hna lai i tuzan i Pathian bia nan sinah chim ka duhmi cu kuat khat Peter dal hnih caang khatnak in caang nganak tiang si lai i kuat khat Peter dal hnih caang khatnak in caang nga tiang si lai. Bible ai kenmi kan um ahcun kan Bible rak zoh ding ah sawm kan duh hna. Bible ai kenmi kuat khat Peter dal khat kuat khat Peter dal hnih Peter cu Jeim pawng te khan um lai. Jeim na vun hmuh cun Peter sul ko lai. Kha ka han ka vun rel lai. Cucaah ziarngeihnak hlen ziarngeihnak vialte le hlennak vialte le chungthu lengnal sinak vialte le nahchuahnak vialte le mi kong ṭhatlonak ceihnak vialte kha hlaw hna. Caang hnihnak bawhte chuakka bantuk khan bawhte chuakka bantuk khan a thiangmi a thiang bawhte chuakka bantuk khan hnuk bantukin a thiangmi a bia kha duh u law cuticun nan ṭhang lai. Nannih cu Bawipa vel kha a tep cangmi nan si. Cucaah amah cucaah minung nih an hlawt i Pathian nih ai thim i a sunglawimi lungnung amah sinah cun ra u law nannih zong cu nannih zong cu lungnung bantukin innsaknak caah hman thlarau innsaknak caah hmanmi lung tete si u. Cun thlarau thawinak Bawipa nih kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a comi thlarau thawinak pechantu dingah tlangbawi thiang bantukin a sinah cun ra u. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Bible ca ka relmi kha direct khan ka vun rel i na ca he ai dannak tlawmpal um lai nain fak tuk nai dang lai lo. Ai dangmi cu caang hnihnak zawn te kha fakpi nai dang lai. Caang hnihnak na rel a si siah cun bawhte bantuk khan na caah khan hnuk thiang a bia kha duh law cuticun khamhnak na hmu lai tiah na caah khan ai ṭial lai. Maka kha kan Bible ca vialte lak i a pial cemmi pakhat kan ngeihmi a si ti zong hi theihkauhnak ah vun chim ka duhmi si. Tuzan i Pathian bia nan sin i chim ka duhmi cu spiritual growth ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Spiritual growth ti cu thlarau lei i nun ṭhan ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi si. Thlarau lei i nun ṭhan ti hi kan chim lengmangmi biafang a si i theih a har ngaingaimi Laimi nih kan fian lomi thil tampi lak i kan fian lomi ai telmi cu thlarau i ṭhan hi kan fian lomi lak i ai telmi pakhat a si. Vawleicung i a poi cemmi cu hrin ṭhan lo hi a si. A poi bik a vun changtu cu hrin ṭhannak co ve ko i nun ṭhan ti lo hi a poi bik a changtu si. Nu le pa simi hna nih nan hngalh lai i bia an hal hna ning law fa ngeih lo maw na duh deuh fa ngeih ko i a ṭhang lo dingmi tiah in hal hna ning law zeidik nan i thim hnga? Fa ngeih lo maw na duh deuh maw fa ngeih ve ko i a ṭhang ti lo dingmi fa ngeih dah na duh deuh lai? Kei zong hi nu le pa dirhmun ah ka dir ve i fanu le fapa Pathian nih a ka pek ve. Fa ngei ve mi ka si caah keimah le keimah kai hal a si siah cun fa ṭhang lo ngeihnak cha cun fa ngeih lo hi hlah maw kai thim deuh hnga ti hi ka ruat. Piangthar tampi kan um hi Bawipa lawmhtertu thil lianngan bik a si nain Bawipa ai lawmh lawng si loin van ah lunglawmhnak rel cawk lo umnak kong Cathiang nih voi tampi a kan hmuhsak i misual nu misual pa khamhnak a vun co i zungzal nunnak a hun ngeih ah khin van ah lunglawmhnak a khat. Vanmi rel cawk lo nih an lawmhpi i lunglawmhnak a khat tiah Jesuh nih tahchunhnak he zong voi tampi puai le fapa tlau le tangka tlau le tutlau he zong a kan cawnpiakmi si. Sihmanhsehlaw kan vun pianthar i van i lunglawmhnak a ngan tuk tluk in kan hun pianthar hnu i kan ṭhan lo tikah hin Pathian a ngaihchiattertu kan si ti hi tuzan ah biahmaisa chim ka duhmi si. Voikhat cu pangpar dum ah nupa kha la nan siau i an i chok i cu ni chawhnak ah cun nau oihnak leng te chungah khan nau kha an i oih an i vahpi i an nu le an pa kha panchian park chung an va luh lio ah khan an fapa an chiahnak nau bawm kuang te kha keih pawng te khan an chia puan te an khuh tak. An khuh tak i an nu le pa kha park chung an va vak i lan an va show i mah cun a vakmi hna nih khan zia mah ngakchia hi a nu le pa an zoh hna tikah an hmu hna lo i zia nu le pa nan kal tak hnga nau hoi a ṭap maw a thi maw nung maw tiah a hmai an khuhmi te kha an vun on ti si. Amah an khuhmi te kha an vun on tikah nau bawm chung a rak ummi ngakchia pa te cu a hmur a rak hmul dih cang. A hmur rak hmul dih cang i a puan ten vun a on khan a zohtu hna cu a vun nih hna i a vun nih tikah khan a hmai ha vialte hi a rak beuh dih cang. A kum kha rak upa tuk cang a hmurhmul te he um dih cangmi ka si. A thinlung le a chunglei cun a ṭhang nain a pumsa a ṭhang ti lo. A nu le pa nih naubawm te mi nih an kau khan hmuh tikah ele kan fapa te kan hmuh piak te an va zuan hnawh i zeitin na si tiah bia cu an vun i ruah i hringtu nu le pa nih tete an khanmi cu mi fapa kan rak ngeih lio ah hin kan rak i lawm tuk i fapa Bawipa nih a kan pek kan ti. Asinain kan vanchia tuk i a bawh te khan a ṭhang ti lo i a hmurhmul te hna hung chuak a zeidang cu a tling dih nain a pum a ṭhang bak ti lo i atu tiang hi tlangval cangpi si nain bawm chungah kan sen atu tiang kan vahpi ko ee mi vanchia taktak kan si ee tiah tette an khang. Nang zong faṭhang lo tampi na hmuh ṭheo hna lai tiah ka ruah. Kalaram ah dawr hngak pa te ka hmuh i mi ka hmuhmi vialte lakah fa cem si lai. Hi cen bak ka si hi. A pian a ṭhat ning cu khuaruahhar a hnar tung a ṭhat ning a mit a hnar a ṭhat ning i cen bak hi si. A kum i ti zohnak khan a hmai hin kum hi a lang caah 40 le 50 lakkar si. Cigarette te khai zuk i tindor a hngak i a saṭalh ning le a pum a hmet ning ti ka zoh ah hin a angki hruk la bawng biahruk hi samat taktak khan a hruk i hi cen bak ka si. A bo le ban kha mah le tawk ten i tia tete in si zoh hmu cio law nan di a riam tuk lai. Zoh awk ah cun aw kan ti nain a nu le pa caah cun vanchiat ngaingai a si. Ṭhan lo hi a poi taktak i piangthar pawl hna kan pianthar ah hin van inn ah lawmhnak um hmanh sehlaw vawlei kan ton len lio i kan ṭhan lo tikah hin kan rak i lawmh tluk kan rak hrin ṭhan lio i Khrihfabu nih lawmh i van ah lawmhnak a um tluk hin Pathian ngaihchiattertu a si cemmi hi piangthar lonak nakin piangthar ṭhang lo nih hin Pathian kan ngaihchiatter caan le pennak a karh khawhnak hnga ding ca le thawngṭha bia a karh khawhnak hnga ding ca i a dawntu ṭha bik hi piangthar si ṭung i a ṭhang lomi pawl hi kan si ṭheo lai tiah ka zumh i tuzaan ah hin kan pianthar dih hnu ah fa ṭhang lo bantukin chuahka tein a ummi si loin thlarau lei a ṭhangmi kan si ding hi tuzaan ah nan sinah langhter ka duhmi si. Ka relmi chungah hin thlarau ṭhan cu zeidah si ti hi na zoh thiam ahcun a um i a pakhatnak ah van zoh ka duhmi cu zei hi dah thlarau i ṭhan cu a si? What is growing in Christ? Khrih i ṭhan ti hi zeidah a sullam si ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Camping a kaimi nih cun tampi idea kan ngeih lai i nihin Laimi upa pawl nih Laitlang zongah thlarau ṭhan hi kan ceih lengmang mi si. Zeicahtiah cun Korin khua i ummi Khrihfabu hna kha Paul nih nannih cu Khrih ah bawhte nan si a ti hna caah nutling patling bantukin rawl hak kan pe kho hna lo tiah a ti caah Kan i hmuhnak ah hin piangthar pawl hi bawhte kan um i a puitlingmi kan um ti kha cu kan fiang phot i zei kha dah bawhte si a si, zei kha dah puitling nun ngeih a si ti hi a fiang lomi kan tampi ṭheo lai te ka zumh i zei hi dah Jesuh Khrih i ṭhan, thlarau lei i ṭhan cu a zei set khi dah si ti hi tuzan ah vun langhter tak a pakhatnak ah ka duhmi si. Thlarau i ṭhan ti cu minung tampi nih kan ruahnak ah kan chunglei ummi thlarau hi a caan ahcun a der i a ngor i santlai lo i power a ngeimi kha power a ngei ti lo. Thingkung in kan tahchunh siah cun a uai a car i a par kho ti lo, thlarau thei a tlai kho ti lo ti phun khin kan ruah i kan chung i ummi Jesuh Khrih thlarau hi a ro a car tiah kan ruah. Cunika zawn ah hin Bible ca kha thlarau hnuk a ti caah cu a uai a carmi cu Bible ca kan vun rel sermon ṭha te kan vun theih tikah nau mangṭam a ingmi ti lo le rawl lo ummi kha rawl thaw te a ka kan vun thler i tiah vun dawp i ai vun i hrimh bantuk khin Bible ca kan vun rel le thla kan vun cam ah hin kan chung i a ngormi thlarau fate a ngormi kha Bible kan vun rel piak hin a ding te ai hun dok i a lu te ai hun i hler i nizan nak khan a hung ṭhang deuh. Bible ka run rel piak deuh i pe hnih sinak khan pe thum, pe thum a sinak khan pe nga a ṭhang. Ka vun rel lo fate kha pe nga simi kha pe li, pe li simi khan pe hnih ah kan chung ummi thlarau hi a der chel, a ṭhawn chel a si rua tiah minung tampi nih kan rak hmuh ning a si. Cuti kan hmuh ning a hmaan lo caah evangelist pawl hi thlarau ṭhawng deuh ngei ah nan kan ruah i kei ka ngeihmi thlarau cu a pen ka chim siah cun pe sarih si hnga. Hika nan chat pastor pawl le ka pastor pawl nih cu chat tlawng ummi an si caah crusade le camping tampi tuahmi an si lo caah keinak cun ka vun niamter deuh hna lai. Annih pawl thlarau hi pe ruk si hnga. Cun a vun changtu dikon deuh pawl hi cu nan fel tuk, thla zong nan cam ve ko nain anmah tluk in pulpit cung ah nan dir lo caah nan thlarau hi pe nga si hnga. Cun nubu pawl kha rawl cu nan hmang, thla nan cam peng ve, Pathian minung nan si ca sinain dikon tluk pawl ngaingai khan rian nan ṭuan lo caah nubu pawl thlarau hi cu pe li si hnga. Nannih pawl piangthar ka pawl hlathaw sak i a sami, hlathaw theng lo sak i sa theng lomi, crusade tuah ai pummi, crusade tuah lo i ai pum lomi, hawi lungtho a lungtho i hawi lungtho lo lungtho deuh lomi pawl piangthar pawl kha cu nan thlarau hi pe thum se hnga. Nizan ti ni camping a hung ṭin tharmi pawl thlarau kha cu nizan bak khan pianthar ca an thlarau hi pe khat se hnga. Pe khat an sinak kan Pathian bia an hun ngai i pe hnih, anung kai deuh deuh mino rian an vun ṭuan khan pe thum, nubu rian an ṭuan khan pe li, dikon an hun si khan pe nga, pastor an si khan pe ruk, kan nih te hna pawl hi cu pe sarih le cheu. Rawl a ul deuhmi le bang khi cu ni 40 te hna rawl ulmi le bang khi cu pe kua hrawnghrang si dawh khin kan hmuh hna. Cucu Laimi nih thlarau ṭhan ti kan hmuh ning si. Khati kan hmuh ning a rak hmaan lo caah hin khoi maw evangelist thawngṭha chim a ra an rat tikah thla rak ka campiak seh kan ti. He tiah thlacam mi kan chuah lengmang nak a ruang khi a ngeihmi thlarau hi a rak cak deuh i kan nih piangthar ka pawl ngeihmi thlarau cu Pathian zong nih a thei huaha lo tiah kan rak ruah caah mi thlacam hmar kan rak ngeih lengmang nak hi na chung i a ummi thlarau condition kha na fian lo caah si. Voikhat cu rawl ul ngaimi pa a min chim cu a hau lo i a min ka chim ahcun nan lung hna khi va fak thulh lai cu. Thil hmaan lo a timi a si ko zong ah khin nan lung khi va fak thulh lai. Nan peng le nan khua hna si sual si ahcun phone hna khi nan khua lei khin nan hei chawnh hna lai cu. Hi tluk Pathian bia ṭha ṭha ka chimmi ko zong kha nan hei chawn theng hna lai lo i nan peng pa min ka chim sual si ahcun nan khua kha phone na hei chawnh lai. Nan zia kha makha a si ka hngalh caah kan ṭih deuh vak hna i a min ka chim lai lo. Cu pa cu crusade a tuah hin thlacam kha sawm i thla kan cam piak hna lai tiah ti. Thlacam piak kha a sual hrimhrim lo. Tlangval pa ra i siapa thla na ka cam piak siah cun ka lu cung i na kut na chuan siah cun na lu cungah ka kut ka chuan ve lai ti. Siapa nih khan a lu cungah kut a chuan ve i tlangval pa nih khan a hun banh i a lu cungah kut chuan ve. Zeicahtiah cun na ngeihmi thlarau le ka ngeihmi thlarau hi ai khat ai tluh caah ka lu cung i na lu ka lu cung i na kut na chuan siah cun ka kut hi na lu cungah ka chuan ve lai tiah a ti i ai daw taktak si. Sinain a cheu cu thlarau ṭhan ning hi kan fian lo caah oh evangelist hna crusade hna tuah lengmang mi hna cu an thlarau hi a rak ṭhawng hrimhrim. Khuachia nih tuahmi zong hi a pawng an i chawh tikah an rak ther. An thlacamnak hi kannih pawl piangthar ka thlacamnak nakin annih pawl thlacamnak cu Pathian nih a thei deuh hrimhrim ti phun i kan rak ruahmi hi deception lak i a zer bakmi deception a si ti hi nan sinah thawngthanh kan duh hna i thlarau ṭhan kan timi hi kan chung ummi thlarau hi pe thum in pe ngan pe ngan pe sui a zeitik hmanh ah a ṭhang lo. Na ngeihmi thlarau hi puitling ciami amah Jesuh Khrih thlarau a si caah keimah evangelist pa nih ka comi thlarau hi le nizan ti ni a piangtharmi nih nan comi thlarau le ka thlarau hi ai tluk ai tia ai ngaw a power zong ai khat i nanmah nakin thlarau lei ah ka ṭhawn deuhnak pakhat hmanh um lo i kan comi thlarau hi zeitik hmanh ah a zor in a ṭhang balmi thlarau si lo, a puitling zungzalmi, powerful zungzalmi, ṭhawnnak he a khat zungzalmi thlarau a ngeimi kan si ti hi na philh lo ding ah thazaang fak pin pek kan duh hna i aho na hmuh zongah khin nangmah nakin a cak deuhmi, a ṭhawng deuhmi thlarau an ngei tiin ahohmanh va hmu hna hlah. Na thlarau le ka thlarau hi ai tluk, ai ngaw, ai tia, ai lo pinah pakhat a si. Jesuh thlarau hi a zor in a ṭhawng bal lo. Rawl na ul piak ah hin Jesuh thlarau nih hin kg nga cawi khawhmi kha kg 25 a cawi kho lo. Na ngeihmi thlarau hi a powerful zungzalmi, a ṭhawng zungzalmi thlarau a si i zeitik hmanh ah ai thleng lomi, a puitling ciami thlarau lawngte Jesuh thlarau pekmi kan si caah kan thlarau hi ai tluk, ai tia, ai khat ti hi nan sinah thlarau umtuning vun chim ka duhmi si. A si siah cun Bible nih pei thlarau ṭhan ti a um kun cu zeidah chim duhmi si tiah na ka hal siah cun Peter nih a langhter i thlarau ṭhan ti cu caang khatnak le caang linak a tanglei kha cuai thlai law caang khatnak in a hmuhmi kha kan rak pianthar hlan i hi kan minung hlun nih a ngeihmi character zeidawh lo vialte khan si. Caang linak i a tanglei na vun hmuhmi kha kan pianthar hnu i kan comi Jesuh Khrih thlarau nih a ngeihmi sinak khan si. Cucaah thlarau i ṭhan ti cu ka chung i ummi Jesuh Khrih thlarau kha a langh khawh nakhnga ding caah ka minung, ka ṭheh, ka boh, ka hlonh, ka kheu, ka hmal khi thlarau ṭhan ti cu a si ti hi nan sinah chim ka duh i ka chung i ummi thlarau kha cuai nga a phor khotu a sinak in cuai hra a phor khotu a sinak i ai thlen i a ṭhan khi si loin cuai nga phor khotu thlarau ka ngeihmi kha zalong tein cuai nga a phor khawh nakhnga ding caah hi ka minung hlun ka ṭheh ka bauh piak i a ka chung ummi thlarau nih zalong tein a tuah tawnmi a rian a ṭuanmi kha thlarau ṭhan ti cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Cu na vun fian a si siah cun biakinn na phak khawh lo khi a caan ah cun zei kan ti tawn dah tiah cun nai hrawng cu ka thlarau a der tuk i hla cawn zong ka huam bak lo tiah kan ti. Ahodah sual kan phawt tiah cun kan chung i a ṭhawng zungzalmi thlarau kha a der tuk i ka chung ummi Jesuh Khrih thlarau nih hin choir cawng kho ding hmanh in a ka hruai kho lo, biakinn hmanh ah a ka kalpi kho lo na ti. Biakinn na kal lonak ah hodah sual na puh tiah cun a ṭhawng zungzalmi thlarau kha sual na phawt i ei nai hrawng cu ka thlarau a der tuk i biakinn ka phan kho lo tiah na ti. Na thlarau a der kha si loin nangmah na minung hlun kha na chah tuk, na hninghno tuk, nai uah tuk, nai uar tuk, na ihnak khan na hna ngam tuk, vawlei ah hram thuk tuk na thlak caah na chung i ummi a ṭhawng zungzalmi thlarau nih khan an phawh tawn i phawh awk ṭha loin vawlei ah khan hram na bunh, na inn na zoh ah na di a riam tuk, na la kha na rian, na ei na din na zoh ah khan na hna a ngam tuk i vawlei ah hram thuk tuk na bunh caah na chung i ummi thlarau nih khan biakinn i an kalpi khawh lonak a ruang ka si. Na thlarau a der kha si loin nangmah kha na ṭhawng tuk. Zei ah dah na ṭhawn tuk te cun titsa na ṭhawng tuk, sualnak kha na duh tuk, sualnak ah nai nuam tuk, vawlei ah hram na thlak tuk caah na chung i ummi thlarau kha a der hlei lo nain biakinn i an phakpi khawh lonak a ruang a si. Cucaah hmailei nai pumh lo a si siah cun ziah nai pumh lo an in ti cun biahmaan na run chim cang lai. Nai hrawng cu kan dam tuk i kan nupa farual in kan i porhlaw tuk i vawlei ah hram kan thla tuk i kan zawt lonak a sau tuk i vawlei ah hram thuk tuk in kan thla i vawlei hi nuam kan ti tuk i kan chung ummi thlarau nih a kan phawh len zongah phawh awk ṭha loin kan inn kan zoh tikah kan inn ah kan i nuam tuk, kan motor kan zoh tikah kan motor ah kan i nuam tuk, vawlei ah kan hninghno tuk i thlarau nih biakinn ah hruai a kan duh peng ko nain hruai awk ṭha loin vawlei ah hram kan si tiah nangmah le nangmah kha ṭha tein i ti law hmaizarh cun na pum ko lai. Na nai thawh i nangmah kha nai hninhno, nai hninhno, vawlei ah nai nuamh, nai nuamh, sualnak na duh, na duhmi kha nai thawh i nai hrawng cu ka thlarau a der tuk tiah thlarau sual na puhmi hi a poi taktak si. Cucaah cun biafang hi rak kheu a rak biapi taktak. Camping kan kainak ah biafang umtuning kan langhter i language of appearance ti le reality timi kong kan langhter i language of appearance ti cu lenglang a si i reality ti cu lenglang i lenglang tang i a ummi ai nawkmi biatak tiah kan ti. Nika khi nihin ni tiang a chuak a tla tiah kan ti. Ni a chuak a tla ti cu reality a si lo, language of appearance a si. Language of appearance a si i language of appearance ni a chuak ni a tla timi tang i the truth cu zeidah si tiah cun vawlei nih nika a hel ti kha the truth cu si. Cucaah thlarau in kan ṭhang, thlarau in thlarau in ka der, thlarau in ka ṭhang kan timi hi language of appearance na hman a si siah cun na thlarau a dermi a lo nain the truth cu na thlarau a der kha si loin nangmah na hninhno tu kha thlarau der ti a chim duhmi a si ti hi na run kheu thiam nak hnga ding caah chim ka duhmi si. Siahcun kan chung ummi thlarau nih biakinn a kan kalpi khawhnak hnga ding ca zeidah hau tiah cun kan hram chah hau. Vawlei i na tidawpnak hram kha chah hau. Vawlei i na tidawpnak hram chah cu na ke maw mer a hau maw? Ei, biadawh lo pi fawh ka vun chim hi ei. Tahchunhnak ah ka vun langhtermi si caah biakinn na phan kho lo ti. Biakinn na phan kho lomi hi Pathian nih na ke an merh piak a si siah cun vawlei na tidawpnak hram pakhat a chah tinak si cu mu. Na ke kha an merh piak si cun khoika dah na phak lai? Vawlei na tidawp ning kha a tlawm deuh lai caah biakinn kha bei nawn te na ra phan. Na bei hlan ah cun biakinn na phan bak lo nain na bei hnu cun biakinn na phan le mah kha kha biakinn na phak lo cun khatalei na ke kha an merh piak siah cun na bei bu tein biakinn bak ah khan na phan peng lai. Pathian minung hna hram chah piak hnu i biakinn a phanmi si cu a ṭha tung lo. Hram chah piak hau lo tein amah thlarau cungah khan i din law na chung ummi thlarau nih an kalpi peng a si siah cun biakinn ah lam an hruai zungzal lai i thlacamnak hmun ah lam an hruai zungzal ko lai, hram chah piak hau loin. Watchman nih tete a khanmi cu facang cu a ti. A no lio ahcun vawlei i ti le non kha fakpin a dawp e ti. Sinain facang cu a hung ṭhang i a pum i hleh a vung cut cun a ti. A mature cang caah, a hmin cang caah ti a duh ti lo e ti. Lei facang ṭuan deng cangmi khi tipek phung a si ti lo, kan zaten kan theih. Cu bantuk cun piangthar hi Thlarau lei kan puitlin deuhdeuh ti sullam cu vawlei dat kha kan i thawtpi lo deuhdeuh poah ah khin hi kan minung hlun kha a tet a ṭiam i kan minung hlun a tep a teh a ṭiam popo khi thlarau i ṭhan tiah kan ti. Sinain kan thlarau hi ama kha pe nga sinak in pe ruk ah ṭhang lo. Thlarau ṭhan kan timi cu na chung ummi thlarau a ṭhawng zungzalmi thlarau kha zalong tein cawlcanghnak na pek i na minung hlun kha glove kan i hruk i a nemmi te kan i hruk i kan duh bantuk i kan kuaih kan bil khawh bantukin thlarau cung i nem hniknek tein nawlngeihnak vialte kha thlarau cung in na ṭhum khi Bible nih thlarau ṭhan tiah ti. Zei biafang dah hman tiah cun language of appearance a hmanmi si. Thlarau i kan ṭhang ti hi reality si loin language of appearance a si. Reality cu thlarau a ṭhang lo, zei a ṭeh kha dah thlarau ṭhan, kan minung hlun a ṭeh a ṭiam kha thlarau ṭhan tiah Bible nih a hmanmi cu a si ti hi thlarau ṭhan a sullam nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah tuzaan i ai pummi vialte hna na pianthar a si siah cun na ngeihmi thlarau le ka ngeihmi thlarau hi ai khat, ai tia, ai tluk pakhat a si. Nangmah nakin ka san deuhnak pakhat hmanh um lo. Nizan piangthar pa le keimah hi ai tluk bak te kan si. Na ngeihmi thlarau kha le ka ngeihmi thlarau hi ai cen a khan i ka chim siah cun a power i ka chim siah cun kg cuai nga veve cawi khomi thlarau ai tluk bak tein a ngeimi kan si. Ahohmanh hi ei kani cu kan senior tuk cang cu ti thlarau lei i a sang phun timi kan um lo. Ahohmanh thlarau lei sang phun kan um lo. Thlarau lei in kan sining ai tluk ai khat ti hi hmailei ah na rin philh lo ding ah hin ka duh i thlarau ṭhan ti cu kan minung hlun kan tlolter, kan minung hlun kan ṭheh, kan ṭhiam i kan chung i mithar a lang khi thlarau ṭhan ti si. Sinain na minung hlun kha na ṭheh na ṭhiam lo siah cun amah te khan a kai ve i na minung hlun nih khan na minung hlun nih khan na mithar kha a hun zual lengmang i a hun khuh dih tikah donghnak ah cun biakinn lam hmu kho fang fang te ah na hung can tawn khi si. Biakinn lam hmu kho fangfang na si zongah na chung i ummi thlarau power hi a zor lo. Zei nih dah a zormi a lawhter tiah cun a tuamtu cross i thihpimi nangmah hi na nung tuk, nai lek tuk, nai uah tuk, vawlei ah na hning i na hno tuk. Cucaah cun na chung i ummi a cakmi thlarau kha na minung hlun nih a tuam tuk tikah thlarau a ngei lomi, thlarau a derthawmmi na lawh bia tu a si ti hi tuzan ah a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Asiahcun cucu thlarau ṭhan a si siahcun thlarau kan ṭhan thlarau i kan ṭhan khawhnak hnga ding caah thlarau kan ṭhan khawhnak hnga ding caah zeidah kan tuah lai ti hi vun zoh ka duh i thlarau kan ṭhan khawhnak hnga ding caah a biapi bik cemmi cu kan minung hlun hi ṭheh le bauh le kham a hau ti hi nan sinah chim ka duh i cang khatnak na rel siah cun cucaah ziarngeihnak vialte, hlennak vialte, chungthu lengna sinak vialte, nahchuahnak le thangchiatnak, mi ṭhatlonak kong ceihnak vialte kha laying aside ti cu angki phoih khin i phoih law khin chia ta dih law ti. Sullam cu atu i Peter nih chimmi ziarngeihnak, nahchuahnak, chungthu lengna sinak, lihchimnak, mi kong ṭhatlo ceihnak vialte kha kan minung hlun nih a tabawa tein a rak tlaihchanmi character lawng te an si. Cucaah thlarau na ṭhan khawh nakhnga ding caah tuah a haumi cu thlarau kha ti vun teih, non vun pek, ṭhang seh ti phun khi si loin hi na minung hlun hi a zia vialte kha na thlamh, na hrawh, na phelh, na cheu, na bauh hnu ahcun na chung ummi thlarau hi a tuah tawn dingmi a zia a hung lang ko lai ti hi nan sinah chim ka duh i minung hlun zia hi pakhat hnu pakhat in ka vun chim ta hmanh lai. Pakhatnak ah Peter nih zumtu vialte thlarau i an ṭhan khawh nakhnga ding ca i minung hlun sinak ṭhehter le bohter a fialmi hna cu ziar ngeihnak tiah ti. Ziar ngeihnak ti cu Khrihfabu lak zong ah hin ziar ngeimi kan rak um. Ziar ngeih ti cu zeidah si tiah cun mi punghman te a kal komi an rawh, an tluk, an pial lo dingmi an pial khawh nakhnga ding ca i midang rawhralhnak ca i planning suai khi ziar ngeih ti si. Kei zong ka pianthar hlan ahcun ka rak zer ngai i rang kan rak kawl tawn i cu rang kan kawlnak ahcun zeitindah ngakchia pawl kan rak tuah hna tiah cun upa deuh pawl kha kan rak tli i ramkhuk cencen sinak ah kha tlik nan i zuam lai ti hna. Tik kan vun zuam ter hna mah kha ram khukcen lakah khan khoi maw ah khan ram le ram kha kan peh. Kan pakhat kan peh. Khan pakhat kan peh. Khan pakhat kha rak i zuam u. A tlik a rang bikmi rang kan tlaih lai i keimah nih kan pherh hna lai. Kan van ti ziar ngeih kong fawh ka chim ei midang kong ṭhat lonak keimah kong ṭhat lonak chim kha hoi cung a ṭha bik ko lai. An rak tli ciammam lungthiang tein set an tli ciammam. Ram le ram kan pehmi kha maw kan ute nih hmu ti hna hlah kaw. An i chuih ciammam i mi fanu le fapa chat luling thawk khot in an i let tawn i aw ngakchiat lio. Makha zei dah si tiah cun mi ṭha te a kal ko dingmi pial seh, tlu seh, ril seh ti planning suai thiam kha ziar ngei ti cu si. Caan ah cun kan u le he kan um kal tawn tikah zeidah an tuah ve hoi ti kha nan nih khan rak um ta diu kan nih khin kan rak kal ta an rak kal i tuhmui an i lak an cawn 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 fai hrem tein khuh i vawlei an chil an chil i kha rau tlik i zuam an kan ti ram ṭempiaknak khan a har deuhmi cu khor cawhpiak kha si rih. Chet kan tlik khor cu kan i lamh tawn ciammam i maw kan i te Pathian a um caah kan khuk le kan ngal hi kan rak i khiak hna lo i si. Mah kha zei si te cun ṭha te a kal ko hnga dingmi nangmah nih na hnorsuan lo ahcun bawmh zong khi si lo sihmanhsehlaw ṭha te a kal ko hnga dingmi rawk seh pial te seh tlu te seh rawk te seh ti kha ziar ngei timi cu si. Bible ka lak siah cun Ahab siangpahrang pa nih nupi a ngei i Ahab siangpahrang pa nih dum kha a duh tuk i dum ngeitu pa kha a va cawk hnik tikah siang lo ka pu ro si zei khom hmanh selaw tiah a ti. A nupi nih na thinphang hlah keimah nih khua kan khan piak lai tiah a ti. Thlacamnak a tuah. Dum ngei pa kha cungah hlerh u. Cungah an hlerhter. Upatnak pe u. Upatnak an pekmi kha a thih khawhnak hnga ding ca i planning zer tiang kha si. Thlacamnak ah cun ṭhutnak sang an ṭhutter i nangmah hi Pathian na zawmhtaih, chiat na ser, na volpom a si in ti lung i lak ulaw chep u tiah a nupi lila ning a ming a pek i lung in an cheh i kha dum cu siangpahrang pa i lak cang tiah a ti. Siangpahrang pa nih a dum cu a lak. Ṭha te dum a thlo komi va rawk seh. Hitin ka ti lai i, hitin si te lai i, hitin ka rak bawh lai i, a hngawng ka rak tlaih lai ti kha ziar ngeih timi cu si. Piangthar lo paohpaoh nih kan rak i chuahpimi cu ziar ngeih hi si. Kan pianthar hnu zongah hin cu ziar ngeih cu a lo lo, a chuak ṭhan peng. Khrihfabu zongah hin Khrihfabu kan zoh i khing hi kan i kah i zeitindah thlarau tlau kan tlaih lai ti si loin zeitindah kan ti ah Khrihfabu hi a lu ai mer lai te siman king ah phunphun a zer tiangmi siman king suai a thiammi piangthar lak zongah hin rak um tawn a si. Peter nih cucu ziar ngeih a ti. Cu ziar ngeihnak vialte cu thlam u, thlau, thil hlun i phoih bantukin i phoih u tiah a timi cu a si. A pahnihnak i phoih a fialmi cu hlennak vialte kha kaltak dih u law ti. Hlen ti cu lihchim a si. A cheu cu lihchim hi kan duh hrimhrim i biatak chimnak in lih chim hi nuam kan ti deuh i lih kan chimnak a ruang zong cu lih kan chimnak a ruang hin kanmah hi cawisan si usih ti kha kan i tinhmi si. A cheu cu mi kan hlen hna hrimhrim ah hin nuam kan ti tuk. Siang ka kai lio ah hin ka hawipa pakhat hi tlangval dawh si nakah nungak pawl hi hel a duh ve tawn hna i kannih lei cu mi sifak kan si caah zeitindah ai ti tawn ti cun nakah nungak pawl sin va kal ah hin kei ka pa cu captain a si, ralkap officer a si. Cu ahcun kan inn le kan lo hi cu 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 si tiah khan nakah nungak pawl sin ah khan tiah lih a va chim tawn, a va hlen hna. A hlen hna nak a ruang cu nakah nungak pawl nih ka upat hna selaw, a ṭhin ka ci hna selaw, cungah ka cawi hna seh ti si. Lih kan chim tikah hin tinhmi kan ngei peng i cu kan lih nih cun kanmah hi kan cawi seh ti kha kan planning cu si. Sinain kan hngalh lomi cu lih hi pakhat lih kan chim tikah hin cu lih cu lih dang bak nih khan khuhter ṭhan a hau. Lih dang na chimmi nih khan lih thumnak nih khan a khuh hau. Makha langh lonak ah ding caah khuh lengmang a hau caah lih in nai thok a si chiah cun khan khor na dongh tiang kha na luh lai tiang kha lih peng in zual a hau. Lih kha lih in na zual lengmang a si siah cun Pathian nih a kheh a khuai tikah a thawng a thang tuk lai vanrang tang than a fawi te. Cucaah cun lih kan chim le cangka tein a ṭha bik cu Bawipa ka lih si ka ngaithiam tiah kan ti ah hin a thawng than a tlawm deuh, a thawng than a ding deuh ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Jesuh a thawh lio ah cawngtu vialte palek ralkap kha an thawh hna i Jesuh hi zultu pawl nih an fir tiah nan ti lai tiah an ti hna i phaisa ziknawh an pek hna i lih fangfak in Jerusalem khua chungah an vaihpi. Lih an rak chimnak a ruang cu phaisa an duh caah a si. Phaisa an duhnak a ruang cu anmah le anmah zawn an i ruah caah a si. Lih ziar ngeih vialte nih a phi a chuahmi cu self lengmang a si. Mah le mah kanmah cung i kan kai khawh nakhnga fak lawmh cungcuan kan duh khawh nakhnga ding caah cung i kan cuan khawh nakhnga ding caah lih kan chim. Ziar kan ngeihnak nih a lungput cu cungcuan a duh peng. A phi cu self timi keimah timi nih a chuahtermi zia lawngte an si. Peter nih tha pek rihmi hna cu lih lawngte si loin chungthu lengnal sinak kha nan hlonh hrimhrim hna lai tiah a ti. Chungthu lengnal si ti cu mi nih ka sining lengin ka upat hna seh ti hi chungthu lengnal nun nih a ngeihmi muru cu si. Kan ṭhawng lomi zong kha mi nih ka ṭhawng ka ti hna seh. A ngei lomi zong kha mi nih ka ngei ka ti hna seh. A pe lomi zong kha mi nih a pe ka ti hna seh. Mi nih cuticun ka ruat hna seh ti i catching other opinion, midang ruahnak tlaih i mi nih an ruahnak ah hin cungsang bia ka chia hna seh ti hi chungthu lengnal nun nih a ngeihmi lungput a si. Re a thei taktak la. Re thei taktak. Chungthu lengnal nun ngeih cu re a thei taktak la. Sining leng i mi nih ka ruat hna seh ti i mi ruahnak lungtlaih cu a har ngaingai mi si. Ananias le Sapphira nih sualnak an tuahmi hi zei sualnak dah si tiah cun chungthu lengnal nun sualnak a si. Lamkaltu chan lio ah an ngeihmi vialte kha lamkaltu ka hram ah chuahpi lio caan ah a si. Ananias le Sapphira nih an lo khan zuar i lamkaltu ka hram ah phaisa zeimawzat khan rak chuahpi tikah Paul le lamkaltu pawl vialte nan halmi hna cu hihi nan lo man dihlak si maw tiah an ti. Nan lo man dihlak si maw an ti tik hna hin lo man dihlak put lo kha a sual si loin kan lo man dihlak si lo apostle sia te le hna kan lo man i hnarcheu kan put ti hna selaw an rak thi lo hrimhrim. An rak thihnak a ruang kha lo man dihlak an put lo ca si loin lo man chungin zeimawzat an pu nain lo man dihlak pu bantukin an ratmi kha chungthu lengnal sualnak a si caah an ka hram bak ah khan an pa thi i an nu hung ṭin le cangka tein an nu nih an pa ruak a zulh colhnak kha zei sualnak dah si tiah cun zapi hmai ah lo man vialte pe bantuk i um ṭung i a taktak i rak pek lo, mi nih a lo man vialte a pek dih ko tiah rak upat ngai, a ṭhin rak ci ngai i a chunglei i rak i chiah ziar kha chungthu lengnal nun nih a langhtermi cu a si. Chungthu lengnal nunnak vialte hi nan kam ah chia u law nan takpum ah i bei ti hlah u. Hi vialte hi nan minung hlun nih a ngeihmi sinak si tiah Peter nih thazaang a pek hna i nun hlun kong ṭhehbohnak kong kha a hmuhsak hna. A palinak i nun hlun a ngeihmi cu nahchuahnak ti. Nahchuahnak ti cu nangmah zong an in khawng lo, a rak kan khawn i a rak kan lamh i ah na ka lamh ti cu a ṭaya deuhmi si. Rul zia hmanh va si seh law a ṭaya deuhmi si. Ka thil na ka hrawhpiak i na ka hrawhpiakmi zat na ka liamh lai ti cu a ṭha tuk lo nain a zia deuhmi si. Nahchuah ti cu nangmah zong kha an khawng lo, bawmh zong an hal lo, nangmah te na um i amah te na um ko ve bu ah a hlawhtlin ruang i lung rak rawh kha nahchuah cu si. Punghman te na si ko, nangmah kha a ṭhi zong an ṭhi lo, hlawhtlinnak a hmuhnak ah bawmh zong an hal lo, na bawmhnak thawng zong na hlawhtlin mi si lo sila nangmah tein na um ve ko mi kha a hlawhtlinnak thawng na theih tikah na siarem ti lo. Na siarem ti lonak a ruang cu ka cungah a kai lai ti kha na phang tuk, ka cungah kai lai, a ka lonh lai ti na phan ca i na lungre theihmi kha nahchuah cu si. Facebook nan vun zoh i a ka ciah tukmi cu an inn silo sele rawl an ei lio an vun i post i rawl thaw nan nu le an pa farual te nan ei ko ve mi kha an nu pa farual te restaurant ṭha deuh an va kal i barbecue an va khiu maw si maw, zeidik an va ei kha post an Facebook an vun post i nan nupa farual in nan hmuh ve. Makhan hotel rawl einak khan in cawimi zong si lo, lei zong an in bat lo nain nangmah te khan an rak sual san in nan pa kha hung ṭin bak khan zoh tuah, hawi inn chung khua kha cu zoh tuah, hi hi na hmu ma hi na ti he he hi Austria kan phak na kum nga sang nan zei restaurant hmanh na ka phak pi bal lo hi he zoh tuah, hawi hawi pasal hi na ti bia na chuah colh le nan innchung khua piahtana chuak ko. Inn thar an vun caw i Facebook an vun post i na inn hlan mi na lungtling, nan nupa te nan inn hlan mi nan lungtling ko mi kha mi inn cawk nan theih khan nan i hngelh kho lo e, nan khup le nan thal nan i let i phaisa an in cawi hna cun a phung si e. Kan phaisa an kan cawi, kan phaisa cawi mi inn thar an caw, kan pa na dai thlang tuk ti cu a phun dang deuh si. Na phaisa zong an in cawi lo nain, a zeizong kan in hnorsuan lo nain inn thar an cawk na hmuh bak i na lung a rak rawhmi kha zeidah si tiah cun nahchuah cu si. Nahchuah hi a zahthlak taktak, ningzak zong a si. Sinain cucu kan minung hlun nih a ngeihmi ziaza an si. A donghnak cu mi ṭhatlonak kong chim kha si ee ti. Mi ṭhatlonak kong chim cu, oh, ani kha na thei maw? Ah, thei ee. Makhama keimah siangkai ding si ka thei tuk. Kan ngakchia a hrokhrol ning cu mak taktak si ma kha kha. Atu tiang no khin to ka zum khawh lo cu. A pa zong ka theihmi cu kan khuan si cu me khi mi hrokhrol. Ha si maw? Atu cun Pathian nih hman tuk cu ta. Eh, a hman na timi zong khi zei ngai ngai si lai lo, a ti sawsawh ve si. Si ma? Ziah kan nih khua cun Pathian nih pei hman tuk cu. Kan inn pawng te pei ummi si cu. An zei le an zei zong ka thei dihmi hna an si. Mi lakka tiah an ka hal lomi vialte kha chim hram kai thawk i zei a ka ti bal lomi, a kong chim zong a ka fial lomi a kong ka chim hram kai thawk thluahmah, ka pe thluahmah ko. Ah, si ngai tak. Mi ṭhat lonak kong kan chim ah hin nuam kan ti taktak i. Oh, si maw, maka pa kha Pathian nih hman tuk ve ti. Hallelujah, Bawipa ṭha tuk. Maka kan rak ngakchiat lio cun tlong leng ti kan si nain, zu zong keimah he ding ti kan si nain Pathian nih hman a ṭha tuk. Ah, tiah hei lawmh ko lo khin. Mi ṭhat lonak chim cu kan duh taktak. Laimi tluk i mi kong a thei i mah kong ai thei lomi hi kan tlawm rua te ka ruah. Laimi cu kan mah kong lungwah kan i hngal lo. Mi kong cu kan hngalh dih. Tuzan ah hin interview in tuah hna ning law nan member kong hi nan i thei dih cikcek lai nain nan mah kong cu nan i thei tuk theng lai lo. Nan pastor pa Ulian pa hi zeidah law? Oh, si e, kan senior tu si sawk nain. Ah. Ani chen chen nan chim thiam dih ko lai. Sia thawng ta ani zong hi au cu au khuang sawk nan zei nan ti thiam ko lai. Sia hei ta nan ti lai. Ani hi nai de kan lak mi si. Biakam kau cu thiam ngai nan biamaru ngai ngai zei hmanh. Sia hei ta nan ti lai me khi khim u ngakchia te lo nan upa bantuk te khan ai um ter i zei ngai ngai so hoi lo cu kan ti. Anmah zong khi hal ve hna ning law nan chairman pa ta me khi khi yin che te nai um ter i zei ngai ngai a khu hliam im lo cu nan ti dih cio a hu paoh hi nan i ti dih ko la. Lai nih phungthluk kan ngeihmi cu muidawh soi khat phor ti kan ngei i minthang deuh le bang hi cu soi awk tampi nan hngalh ko hna lai. Pathian minung hna midang ṭhatlonak kong chim hi nuam na ti tuk te. Hi kan hlasa nu niang niang khi na hngal ko lo ma? Atu tiang aw ṭha rih khi Hakha kan um lio cun mu a zei a len man na len bal lomi khi khi te hna khi Hakha kan um lio cun tiah na lu na hei thek ko lai cu chim huaha lo khin a nungak lio i hmaan zong ai tha ti lo Chin myo ta ne hrawng i voi khat hmaan ai tha ti mi nih khan fiang huaha lo khin mi lunghring dihlak khin niang niang te na ka chim ai ka chim taktak lai lo chim awk na ngai lo mi kha ah Laimi hi cu kan mak kho taktak hi tluk khin mi kong hi kan duh taktak Lai lei le bang ah cun anih cu mi kong hi kan sei un sa tuk i zanrian nan ei maw kan ti ah khatiang ka cu a ṭha ko e zanrian nan ei maw ti cu a ṭha ko a me khun pahnihnak cu zei me dah nan ei ten kan ah si zei me nan ei ti zong cu hal phung si ko kan hal ko na seh kan nih ve zong cu a caan caan i sa ei kan si caah kan ei mi te kha kan cu sakhi sa ah sakhi sa tiang an chim kha kha tiang kha tha ko an kan hal rih mi cu khoika dah nan lak khoika khoika dah nan lak kan ti kha kan chin a sining te khan chim hau i ka ṭang le nih an kan hleh na ṭang le cu ram man riah si ka ṭang le ram an riak next question a rami cu khoika dah an riah ti kha a ra ri aw Laimi hi a si taktak Israel lolo hi siu selaw thohhlan hi lolo ludu si tia le alak kara a pho pian phun lawng te kan sawi fawn kanmah kong cu au hmanh nih kan i hngalh lo mi kong tu cu chiatnak kong hi kan thei dih cikcek Lai lei ah kan vun kir ta kan vun kirpi ta hna hmanh lai Lai lei ka philh lomi cu kei cu Lai lei ṭhangmi ka si caah kan nu le kan pa pawl kha kan tappi um i taphram ah khan an to i kan pa le pawl tar pawl kha puan an i ei an khuk an i bah kha mu khuk an i bah i bia kan vun hal hna tikah hin khua kong vialte le mi aa ne chet le peng le ram i thil ṭhalo vialte hi kum a tlingmi paohpaoh thluak ah hin ai ṭial dih cikcek. John dal thum kha cu John dal thum caang 16nak kha cu an zah kho lo nain Pathian nih vawlei a dawt hringhran ca fapa ngeihchun a pek i amah zummi paoh cu an thi lai lo zungzal nunnak an ngei ti kha an zah kho bak lo nain mi ṭhatlonak kong le chuahkehnak kong le tlamtlin lonak kong vialte cu piangthar lo thluak le brain le memory ah hin tling tein ai khumh. Ma cu chuah cu nuam kan ti tuk. A zawn zongah kan chuah, a zawn lo zongah kan chuah. Mi ṭhatlonak kong chim hi nuam kan ti tuk. Paul nih Efesa khua ca kuatmi hna cu bia nan chim le ka nan pau tikah hin a ngaitu hna caah ṭhathnemnak le ṭhanchonak a si dingmi bia lawnglawng hi nan run chim lai i mui lak an tuahmi thil hmanh kha chim ṭhan dingah nannih cu sianh nan si lo tiah thazaang a rak pek hna. Bia hi ralrin tein kan chim ding si. Na ruah hnu ah, na ruah cikcek hnu ah hi bia hi ka chim lai i a ngaitu pa nih zeitluk in dah thazaang a lak lai i Jesuh muikennak ah hman lai tiah na hngalhmi biathlum, biadawh, biaṭha, a ngaitu ca vitamin bantuk a simi bia lawng hi chim ding a rak si nain Laimi cu Pathian bia kan theih lo tuk caah lei nih le kan ngeih ve ṭung caah chim a hauh ve caah a bia na lei ah par lo hnu ahcun lih le hrokhrol le chungthu lengnal sinak le mi ṭhat lonak kong tal na chim lo ahcun na lei a buar ve lai cu. Hman a hauh caah na hman ve. Na hman tikah mi kong ṭhat lonak lawngte na hmannak a ruang cu na lei ah Bawipa bia a par lo caah a si ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Peter nih thazaang a pekmi hna cu thlarau in an ṭhan khawh nakhnga ding caah nan minung hlun nih a ngeihmi character vialte kha nan bauh, nan hrawh, nan thleh dih a hau i cu nan minung hlun nih character a ngeihmi ziaza cu thangchiatnak, hlennak, chungthu lengnal sinak le cun ziar ngeihnak vialte hi nan minung hlun nih a ngeihmi zia si caah na minung hlun hi na cheu, na bauh, na thleh, nifate hi na den na khuai lo a si siah cun thangchiatnak a par lai, nahchuahnak a par lai, ziarngeihnak hi a par hrimhrim lai. Na chungah thlarau na ngeih ko zongah cu thlarau cu ziarngeihnak le nahchuahnak le thangchiatnak nih a tuam lai i an in zoh tikah na Jesuh a lang lai lo. Thangchiatnak le ziarngeihnak le mi kong ṭhatlonak lawngte a lang lai tiah thlarau ṭhan kongah thazaang a pekmi hna hi cinken awk a tlak taktakmi Pathian bia a si. A pathumnak i zoh ka duhmi cu a si ahcun cu zachiatnak le nahchuahnak le mi kong ṭhatlonak ceihnak le nahchuahnak ziarngeihnak vialte cu zeitindah ka thleh ka bauh khawh lai tiah cun Pathian nih thlehbauhnak hriamnam a kan pek i thlarau vainam a kan pek i cu thlarau vainam cu a bia a si. Zeitluk in dah cu thlarau vainam cu kan din le kan ei awk si tiah cun caang hnihnak ah Peter nih bawhte chuak ka bantuk kha si u law ti cawh lomi cawh lomi hnuk thiang Pathian bia kha ding zungzal u law duh u law cuticun khamh nan co lai timi kha a pial taktakmi si tiah ka chim cang kha. Khamh nan co lai ti si loin khamh nan sinak khan Jesuh mui kennak ah nan ṭhang lai tiah ti. Cu kan minung hlun nih a ngeihmi nahchuahnak, ziarngeihnak, mi kong ṭhatlonak, ceihnak, chungthu lengnal sinak, cungcuan duhnak thlarau vialte thlehbauhnak ah cun Pathian nih Bible a kan pek i cu Bible cu zeitluk in dah kan rel lai ti cun bawhte chuak ka nih a nu hnuk a din tluk te khin Pathian bia hi run duh u law nan minung hlun sinak vialte kha thlarau vainam a simi Bawipa bia nih a thleh a bauh a sam lai i nan minung hlun a tlol lai i ai dawhmi thlarau Jesuh thlarau a lang lai i nan nun ai dawh ko lai ee ti. Laimi tluk i crusade a ngeimi le Pathian bia cawnpiak ṭung mi le inn i Bible a rel lomi hi kan um bal lai lo vawlei cung ah hin. Vawlei cung i atu lio lawlaw se i Pathian bia sau cem ai cawnpiakmi, a zarh zarh i Pathian bia ai cawnpiakmi, chun ni tlak bak zarh khat chung inn pakhat chung a ṭhu i Pathian bia a ngaimi hi Laimi lawnglawng kan si. Vawlei cung cu ka kal dih lo nain ka kal tawk te compare ka tuah tikah hin ka palh tuk lai lo. Mirang pawl conference an tuah cu minute 45 kan vun ngei. Tlawmpal ah lakphak te din coffee. Mirang conference kai cu paw he a khim tuk i coffee din lengmang si. Tlawmpal kan vun ngai, tlawmpal ah coffee, tlawmpal Pathian bia kan vun ngai, coffee. Mirang conference kai cu coffee le lakphak te din hi si. Kannih Laimi cu pakuan kan in ṭhutter hna i chun tiang chun cu kan vun ei nan ṭhu ṭhan i zanlei ni tla tiang bak cawl lo bakin Pathian bia nan ngai ko. Zephai hoi na cun zing pakua in zanlei pahnih tiang chingkhat kan ngei. Pakua, pahra, hleikhat, hleihnih, pakhat, pahnih, suimilam panga hi session pakhat ah kan hman. Zunzun caan zong kan tuah lo, chunchoi caan zong kan tuah lo. Pakua bakin Pathian bia cawnnak kan ngei. Zanlei pahnih ah kan ngol zephai ka khuaruahhar ta. Suimilam panga chung bak hi biakinn chungah cawl lo bak tein kei zong voikhat zong ka dir lo, ka ṭhu lo. Suimilam panga chung Pathian bia cawnnak kan ngei. Laimi cu kan cawng taktak. Pathian bia zong nan ngai kho taktak. Sinain a piahtana mi cu nan ṭin hin Pathian bia nan nanmah tein nan rel ti lo. Hodah Mingala sawngpuai rawl in fanu le fapa cawm ai timmi nan um maw? Ni na hin ramrum ah nan phak zongah ni te fanu kha thaizing kip tu ah mingla sawngpuai wedding tuah se lai ka fa na ngaihchia hlah wedding ah rawl tampi nei lai atu na vitamin tlin lo zongah wedding kan phak tikah tampin sahang na ding lai tiah ti phung si tung lo. Crusade kan tuahmi thatham cu wedding rawl bantuk khi pei si cu. Rawl ei taktak nak le nun ṭhan taktak nak hi camping kan tuahmi kha si lo. Nun ṭhan taktak nak cu mah inn le mah lo i chumhchuanmi rawl kha fanu le fapa cawmnak rawl si cu nan hngalh ko ṭung. Lailei kan sifah lio hmanh ah khan kan fale vitamin kan pek khawh hna lo tikah ei ka fa na thia chia hlah, kan innpa hi mu nungak ṭhaṭha tlangval ṭhaṭha an si, nupi ṭhi ding lawng te an si, nupi an ṭhit bak ahcun chung ka ṭuan lai, saru kan phorh lai, sahang tampi na ding lai tiah kanmah lai lei hmanh nih kan ti bal ṭung hna lo. Sazawhnak rawl hi fanu le fapa cawmnak si ṭung lo. Fanu le fapa cawmnak cu kanmah le kan coka te kan innchung bak i kan chumhmi ti le rawl hi pei fanu ṭhannak le fapa ṭhannak cu. Inn rawl ei a thiam lomi, inn i thlarau rawl a chuang bal lomi lawng te nan si. Inn i thlarau rawl na chumh lo le inn i thlarau rawl hmaan hmaan te na fale na pek hna lo ahcun an pianthar ning bak khin an mong lai. Mikhi piangthar pawl khi an ṭhan lo a si si ahcun khumvei camping khamtu ṭhabik an cang la mikhi pawl khi. Koi khamh zong khi zo khi. Koi kham e kan i thlak taktak khi. Koi kham zong khi inn i rawl na chumh lo ahcun ni zan ti ni na bawa bak ah khan na phan ṭhan ko lai. Khumvei camping kai mikham tu ṭha bik ah nai cang. Sinain rawl na chumh lengmang a si si ahcun evangelist na ṭuan lai lo tiah hodah min a thu ngam lai mi khi khi. Koi kham khi evangelist zeitik man a ṭuan lo tiah min nan thu ngam maw? Aw a cheu nih cun nan va thut sawk hnga milung fim lo deuh nih cun. Kei a min ka thu ngam lai lo. Pathian minung hna nun ṭhannak taktak hi biakinn chung nakin mah inn la lo bak hi Bible rel thlacam Bawipa i hawikom hi nun ṭhannak i a foundation bak cu si. Bawhte a ngeimi nih nan hngalh lai i bawhte cu nikhat ah voi hra in voi 15 lakar a nu hnuk a ding. Bawhte nih nikhat ah voi hra le voi 15 lakar hnuk a din lio ah voi nga hrawng a din si ahcun khoika dah na kalpi lai? Sibawi sinah na piah colh lai. Tuzan ai pummi hi thlarau clinic i rawt ding phun lawng te nan si. Zeiruangah Pathian bia thlarau hnuk loin chun nitlak ni nan tla kho, zan khuadei thla nan tla kho, zarhkhat chung Bible rel lomi zong nan um. Tuzan ah hin nihin chun ah Bible ka kau bal, nihin chun ah Bible ka kau bal, nihin chun ah Bible ka kau timi nan kut thlir u ti hi hal kan duh tuk hna nain aho kut hmanh ka hmu lai lo ti kha ka phang. Cun pastor te nih khan an kau lo pi kha an hler sual lai i Pathian hmaika lih ka chim ter hna ti kha ka phang ṭung. Si hai ti ko si phung kan chim lai lawng ah Bible a kaumi pastor zong tampi kan um cu. Deacon pawl le bang cu kau phung si lo, pastor rel mi khai rin ka soi i deacon pawl kong ah Bible rel awk ceih awk um lo. Pathian minung hna Bible na rel lengmang lo si ahcun Bible thlarau hnuk a simi cung i na nun na cawm lengmang lo a si ahcun zeitik hmanh ah nun hlun ṭhehthiam khawhnak a um lo ti hi nan sinah vun langhter ka duh i Hebrew catialtu pa nih Pathian bia hi zei he dah tahchunh tiah cun vainam he a tahchunh. Nifate kan minung hlun hi thlarau vainam Pathian bia in sam peng a hau. Jeremiah nih zei he dah tahchunh tiah cun sobul he tahchunh. Zing i rianṭuannak lei kan kal lai ah hin Pathian bia sobul kha lak i minung hlun kha a cal ah tuktak a hau. A cal in a tuktak lo ahcun a tho lengmang lai. A nung peng lai. Rianṭuan na kal lai ah a cal kha tuktak peng a hau. Salm catialtu pa nih Pathian bia cu vainam meiceu bantuk a si ti. Meiceu Pathian bia simi kha na nun ah na chiah peng a si siah cun kalnak le kal lonak kha na hngalh ko lai. Pathian bia hi damnak zong a si. Salm catialtu pa nih ka bia ka thlah lai i an ram ka damter lai ee ti si bantuk a si. Na fanu le na fapa an pianthar hnu i an nun a ṭhan khawh nakhnga ding ca i a biapi taktakmi cu Pathian bia rel peng hi si. Pathian bia rel law na relmi kha chunzan ruat law thla i cam net law ni hmang law na thinlung ah hin Bawipa nih hmunhma a lak lai. Chun a tlak te na lei le na dang le na nun ah hin Bawipa nih sunparnak a co ko lai. Kalaram i kan siaci pa fapa hi tangli a si ah hin Genesis in Biathlam tiang voikhat a chuah cang. Tangli simi hi Genesis in Biathlam tiang khi voikhat a rel dih cang. Tangli a si lo ti ka zoh ah hin a umtu hi pastor nun he ai lo. Kan nih hi tluk i upa pipi kan si nain Bible ca hi a rel duh bak in kan rel lo. Bible hi a rel duh hrimhrim in kan rel lo. Kan rel lai na kan thawt hrimhrim lo. A rel deuhmi nih tuan biarel in kan rel. A cheu a relmi nih evangelist alnak ah kan rel. A cheu nih zudin ṭhatnak ah kan rel. Khoika dah zu le beer ai kaihnak tiah wine kong ah kan rel. Kan relmi hi kanmah nun kham tu ah si loin kanmah nun cawm tu ah si loin tinhnak dangdang he a relmi dengdang hmanh nih hin kan rel tawn. Pastor pa pakhat cu kum 30 a si. Kum 30 a si hrawng ah si lai i a service kum 30 hrawng a si ah thlacamnak ah kan kalṭi i Jonah kau a duh i Jonah cauk a kau kho lo. Kei chairman ka tlai. Anih phungchim ding si. Jonah kha kau lengmang e hmu kho ti lo. E a ningzak lai ka ti. Hiti zoh piak lo khan ka keng lei ka chit i zalong te khan ka kawlter. Ka kawlter i Jonah cu a kau lengmang i hmu kho ti lo. A donghnak bik ah a hmailei content kha a zoh i Jonah timi le catlap number kha a hei hmuh khan a donghnak ah Jonah cauk cu a kau khawh. Kum 30 pastor a ṭuanmi nih Jonah a kau kho lo. Ni duh hlah, nangmah zong hi atu kan kauter lai dawkaw hngah len na hau ko lai. Crusade kan tuah tikah hmai ah ṭhumi pawl hi Ezekiel kan ti hna an kau kho lo. Hmai ah lan ṭhu ṭung, kan zoh hna kha lan theih, cau kan vun kau an hmuh lo khin bawlphen an i lak an hrok hlol an hrok hlol an i ṭialter. Cauk hmanh ṭha ṭhi a kau kho lomi piangthar dawh kan si hi. Bible ah kan run kan ṭhum i zingzan hi ti le rawl ei kan ei kan din a si siah cun bawhte in hnuk a hlam bantukin Pathian bia hi duh law thlacamnak na ngeih a si siah cun Bawi Bible Pathian bia nih na minung hlun vialte hi a ṭheh a ṭhiam lai i na chung i mithar nih hin hmunhma a lak ko lai ti hi thlarau i kan ṭhan khawh nakhnga ding caah Bible cungah kan ke kan ṭhumh i zingzan Bible a rel pengmi kan si ding hi a biapi taktakmi si. Voikhat zong camping kan kainak ah ka hrawmh hna i Mirang innchungkhar khar pakhat ah ka caam i fale pasarih an ngei. An fale hi keimah tia lawngte an hniang bik hmanh hi keimah tia si. Keimah nak ngan deuh pipi an si, cu za cia an si. Minung pahnih hi university a dihmi an si. A tangmi hi high school a kaimi le a hniang bik hi tang nga hrawng a kaimi si. An zate hin Bible chah pipi a nu le pa nih cawkpiak dih hna. Cu an cauk cu zit a ngeimi khin an i tuam dih i a lakar ah notebook pakhat cio an i tenh dih. Ballpen an i tenh dih. Cu hna innchungkhar khar cu pastor innchungkhar khar an si lo. An pa hi engineer a si i Mercedes motor tuahnak, engine tuahnak i engineer a si. A nupi zong hi engineer a si nain an pa zung a kai caah a fale zohkhenh dingah rian ṭuan loin anih cu a fale a zohkhenh hna i a fale an pasarih te hin home school i anmah inn lila khan a nu nih ca chimh hna. Hohmanh siang nan kai lo, an inn ah home school in an um. Zingka te an thawh le cangka te hin innpi ah a nu nih a ṭhutpi hna i Bible study a tuahpi peng hna. Zanlei fate Bible study a tuahpi hna i cu Bible study a tuahpi hna nak ahcun an notebook khan an fale vialte nih an cawnmi kha an i ṭial cio dih. An nu cu ka hal i tunai hrawng hi zeidah nan cawn ka ti i Bible ca chung i husband and wife timi kan zoh i husband tinak paohpaoh kha ka zohpi hna i va ṭha kong va ṭhalo kong ka cawnpiak hna nupi ṭha kong nupi ṭhalo kong ka cawnpiak hna ee ti zei ruangah ka ti ka fale hi nupi an ṭhit tikah mi fanu caah pasal ṭhan si khawh nakhnga ding caah va ṭha kong ka cawnpiak hna ee ti. Ka fanu le nih hi van ngeih tikah mi pasal caah nupi ṭha si hna seh ti ka duh i nupi ṭha kong le nupi ṭhalo kong hi Bible in ka cawnpiak dih hna ee ti. An dihlak tein thla an cam. Bible study an tuah, zing fate, zanlei fate an tuah. Rawl kan vun ei i cabuai kan vun dum i thla kan cam hlan ah khan a hleh cia in a nu nih Bible a relter hna. Upa bik nih rel ahcun thaizing zan ah a dang hleh cia in an rel i an relmi chung te khan an cawnmi idea tlawmpal te kha sharing an vun ngei. An dih cun kan kut kan i tlai dih hna i kan zate cun thla kan cam. Ka zoh i a re an pa pastor si lo engineer motor company engineer sawhsawh khi si ka lu bak ah hin Bible sianginn chung bak ah ka lut tin kai ruah ka ṭi nih ka nau le nih hin fapa tlangval no tete pahnih an ngeih hna i an pa ka timi cu ka hawile Pathian minung innchungkhar bak an um i kan fapa le ka tu le pahnih hi an inn ah ka va riahpi hna lai i an fale nun an hmuh hna bak lai i an nun an i thleng lai tiah ka ti. An pa cu ai lawm tuk i phone ka chawnh piak hna law zan khat cu kan va riak lai ti phone ka i chawnh piak hna i kha ka tu le tete tlangval pahnih an um i nan inn ah ra riah na fale nun le nan family lifestyle kha ka tu le tete nih ra hmu hna seh ti ka duh i ra riah ah sinpi maw ka ti nan duh tik paoh ra riak u law ti a kan welcome nain a caan ka vun pe kho lo i kan vun tluat. Zeidah sharing tuah kan duhmi hna si tiah cun an inn chung ka luh bak ah hin Bible le thlacam le hla lawng te a khah tikah kei cu pastor family ka si i voi tampi ka chungkhar kong ka chim nan theih lai i innchungkhar khar ah cun ai nuam pawl ah hin kan i chia ve. Kan ni pakhat le bang nih cun kan inn ah um i kum hnih dengmang um i na nih sin um cu a nuam tuk hme cu bia ṭhalo zong kan thei lo hme cu thlacam le Bible rel law hme cu si cu a nuam tuk cu tiah kan ni nih hin kan inn um hi a nuam tuk in a theih. A si ngai rua tiah kai ruat i cu engineer hna inn chungkhar khar ka va luh tikah hin oh Kannih kan rak timi hi cu ti luklak pe si hi ti kha ka ruat i cawn ning tam tuk pe rak tan rih hi ti hi ka thinlung chungah um. Pathian minung hna, cucaah kannih kan fale tete zong hi Bible kan relpi hna i Bible relpi hna tu zeidah kan thok tiah cun tette khan thawngṭha chim kan thok. Ka fanu nih thawngṭha chim, thangzan nang na si lai kan ti, ka fapa nih chim, a tangmi nih vun chim, minute 10 hlei nga an chim. Ka fapa na cu phung chim thiam lomi mi holh hak kha si ve kaw, Nang thangzan na si lai kan ti cun sianginn ah va riak i biakinn chungah khan chun ah he a va cin ve, a va cin, a va cin i kan family cun a share i sharing a tuah khawhmi cu ngaih tlak zong khi si lo, kutcang cen te khi si. Sihmanhsehlaw an ngakchiat tein Pathian bia kan relter hna i tete an khaan a si siah cun cu lila nih cun an nun a cawm ti hi nu le pa vialte hna dih ṭung lo i fanu le fapa thlum alnak hi hrawmh kan duh hna i cawn awk a ṭhami hoi nan innchungkhar khar ah um ve maw? Mi nih an tuahmi kan tuah lomi thil tampi hi tuah ve awkah na ruat maw? An innchungkhar ka zoh ah hin iPad pakhat hmanh um lo. An phone zong hi smartphone pakhat hmanh um lo. Upa deuh nih phone an i tlaihmi hi khi ai bet mi khi si, khi phek phek i um mi khi ai bet mi khi si. Nan nih pawl le bang cu in pe hna usih law nan hlonh colh lai. Nan an sifak maw ka ti tikah Mercedes motor tuahnak company rian a ṭuanmi engineer cu sifah dawh cun ka hmu hoi fawn hna lo. An inn ka zoh tikah mi hi kan biakinn ngaw hi si. An motor hi an company chuak lawng te si ka zoh hna hin an chungru cu ka thei lo nain nanmah nak cun khuasa kho deuh hna selaw cu ka lawhter hoi fawn. Nan innpi chung nan inn an um hi nan fale kha iPad he iPod he zei nan ti rih dah? Nan vun phawt hna i kum 12 kum 13 pawl kha ihnak chungah kudung nan hei luhter hna. An iPad an iPod le phone he khan khuan va sai. Pathian bia an ngeih ahcun a ṭha ko ee. Sinan Pathian bia man ngaih ngaw ti cu nangmah nih na dah thiam deuh lai. Nihin ah Laimi kan fale pawl hi an rawh te deuh lainak a ruang cu nu le pa hi fawh te a khan nan si lai hei ti hi thazaang fak piin pek kan duhmi hna si. Nihin Laimi vialte lak i Pathian a thei cem dingmi hi ram thumnak i a phanmi first generation pawl hi Pathian a thei bikmi Laimi zong atu lawlaw seh nan si fawn i nan theihmi zong hi a thu san lo, nan theih awk hrimhrim si. Laimi vialte lak i Pathian thei bik cem dingmi hi hi ka ṭhumi nu le pa hi a thei bik cemmi nan si awk si. A si bantukin vawlei cung Laimi lak i Pathian a theimi hi hi ram thumnak i lungfim tein a phanmi nu le pa hi nan si fom. Sinain nan fale kan zoh hna tikah kan hnabei a sei hna lo ning cu nan umh hna ning le nan cawnpiak hna ning zoh ah hin nan kenih a zulmi nak nakin a zul lomi hi an tam deuh te hrimhrim lai ti cu kei cu kan hmuh ning hna a si. Zeicahtiah cun nan nau um ning a hmaan lo, nau nan hlem ning hna hmaan lo, innchungkhar kar ah family devotion a tuahmi nan tlawm tuk, nan tuah zong ah hin tawan a ya na tuah deuhmi in kan hmuh hna i keimah palh ning lo cun a ṭha tuk nain ka palh lo kho men. Cucaah cun nanmah hi cu upa lungfim hi cu Pathian nan thei bak nain nan fale hi cu next generation ah hin cun a ṭhami nak nakin a tlaumi an tampi te. Atheist zong kan hrinpiak te hna lai lo hngalh lo. Laitlang ah samat tak in an tlung lai. There is no God a timi zong kan hrinpiak te lai lo hngalh lo si. Scientist scientist ma cun an ti cucun si dinosaurs bangia tiah tamai hi sui nan kan phawh piak lai. Oh, Pathian thei hi hruh pei a si ko hi tiah Lai tlangval hlengtu phun fapa le ṭha ṭha zong kan hrinpiak te hna lai zong law hngalh lo a si ti hi thazaang fak piin pek kan duhmi hna si. A donghnak bik a pathumnak a chim ka duhmi cu the result of spiritual growth. Thlarau lei kan hung ṭhan tikah zei result dah zei muisam dah kan hung cuan tiah cun caang linak ah Jesuh cu kan caah lungnung a si i mi nih an rak hlawt nain Pathian nih ai thimmi a sunglawimi lungnung pakhat a si. Cu lungnung cu thlarau inn saknak ah a biapimi lungnung a si i cu Jesuh Khrih he sakṭimi lungfa tete ah khan nannih zong nan i cang ee ti. Lung ti hi Jesuh kong ah voi tampi tahchunh a si. Biakam Hlun a lak siah cun lung an tuk tikah ti a chuak i sullam cu Jesuh chungin thlarau tinung kan ngeih lainak a si. Jesuh hi Jew mi hna caah cun lukhuaitu, kepheltu, pialtertu lung ti zong na ti. Gentile mi hna caah cun dip dihlak in mi a khuai laitu lung ti zong in a ti fawn. Sihmanhsehlaw zumtu kannih Khrihfabu ca cun Jesuh hi kan inn kil lung a si i inn kil lung ti cu a biapi cemmi lung a pawng i vun sakmi hi nangmah le keimah kan si. Thlarau i kan khah i kan minung hlun ṭheh le ṭhiam a hung um tikah Jesuh pawngte i thlarau temple saknak inn ah hmanmi lung kan si kha vawlei nih a hun kan hmuh khawh ti hi a theitlai pakhatnak vun langhter ka duhmi si. A pahnihnak i Peter nih a vun thawh rihmi cu Jesuh cu kan inn kil lunglawng si loin Jesuh sinah hin Jesuh zong nih raithawinak a pek bantukin Jesuh Khrih kan tlangbawi sang Jesuh Khrih thawng hin tlangbawi thiang ah nan hung cang i thlarau raithawinak Pathian sinah a pemi tlangbawi thiang ah nan i cang ee ti. Jesuh hi kan caah lung a si i thlarau i kan khah tikah kannih zong a pawng te i thlarau innsaknak i hmanmi tlakrawh tlang ah kan i cang. Thlarau kan khah tikah Jesuh zong tlangbawi sang a si bantukin kannih zong hi thlarau raithawinak a petu tlangbawi thiang kan sinak hi a tak in a hung lang. Tlangbawi na tuahmi cu Pathian sinah mi vialte caah thla cam i nawlpiaknak a tuah. Kannih zong thlarau kan khah tikah Jesuh he kan i lo i Jesuh nih a tuahmi vialte tuahtu dingah chiti thuh kan sinak hi a tak in a hung lang ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Jesuh a hmumi paohpaoh kanmah a kan hmumi paohpaoh nih hin Jesuh hi an hmuh awk a si. Kannih hi lungte kan si i Jesuh hi innsaknak innkil lung a si. Kannih hi tlangbawi thiang kan si i Jesuh hi kan tlangbawi ngan a si. A sullam cu Jesuh he kan i lo tinak a si. Jesuh he kan i lawh a si siah cun Jesuh a hmu bal lomi nih an ka hmuh tikah ka Jesuh hi an hmuh ve hrimhrim awk a si. Tahchunhnak pakhat ka chim lai i ka donghter lai. Voikhat cu Rangoon ah ka leng i missionary hna innchungkhar khal pakhat ah ka leng i an nu hi a fim tuk i bia a ka ruah ah hin a vun ka zoh. Cu hnu ah an pa mit kha a vun zoh ṭhan. An pa mit le ka mit kha ai meh. Sullam cu mileng a vun ka chawnh pa ah khan an pa kha report a pek. Kha kan pa kan philh lo tinak khi si lai cu. Si lo si le nangmah khunpiu chat in mileng ka chawnh tinak kha si. A vun ka zoh, tlawmpal ah an pa kha vun zoh. An pa vun zoh dih khan an pa sin khan permission a vun lak dih hnu khan kei kha a vun ka chawnh. Oh, mifim hi cu an rak fim, ah, mifim hi cu an rak hrut bal lo ti he cun ti ṭheo cu si. Kannih cu Laimi cu mileng ṭha deuh kan ngeih ahcun nan va le um le um lo zong kha nan hngal ti lo ve. Mileng kha ngang le ngang lo kha nan zoh i oh nan lu nan suk i nan va le um le um hmanh kha nan hngal tawn lo. An pa upat ning ka zoh tikah ka mitthlam ah chuak a cuangmi cu ka thinlung chung a chuakmi cu Sarah ka lung ah chuak. Abraham nupi Sarah kha ka lung ah chuak i Sarah cu ka hmu bal lo nain makhapa nupi ka hmuh ah khan ka lung chungah Sarah bak kha vik tiah chuak. Zeiruang dah Sarah a chuah ka lung chungah chuah ti cun Sarah nih cun an pa kha a upat tuk caah ka bawipa tiah a kawh timi Sarah zia kha ka rel i cu Sarah zia an pa a upat tuk mi nu zia ka relmi kha pakhat nu nun ah ka hmuh tikah me hi Bible nih Sarah timi kha si ko lo hle tiah ka ti. Makha nu nih khan an pa upat tuknak bakin Sarah kha ka mitthlam ah a ka cuanter. An pa upat tuk tikah ka mitthlam ah chuangmi cu Abraham nupi Sarah kha ka thinlung ah chuak cu. Cu bantuk cun nang le kei zong hi Jesuh cu innkil lung a si i a pawngte ah vun sak chapmi innkil lung pawngte chiahmi tlakrawh lung amah bantuk he ai lo bakmi lungfa tete khan an si ti. A pahnihnak ah Jesuh cu kan tlangbawi sang a si caah amah thawngin kannih zong tlangbawi thiang ah kan i cang ai ti. Jesuh zong lung, kannih zong lung, Jesuh zong tlangbawi, kanmah zong tlangbawi, Jesuh he kan i lo tinak a si. Jesuh he kan i lawh caah na minung hlun kha Pathian bia na sam, na tuk, na ṭheh a si siah cun na chung a ummi Jesuh thlarau kha a lang lai i Jesuh cu na si lo nain mi nih an in zoh tikah Jesuh an hmuh lai. Eh, mipa hi Jesuh si ko lo hlei ti an ti lai. Zumtu an kan hmuh paoh ah hin kan Jesuh a hmanthlak zong kan hmuh bal lomi hi zum lotu nih an mitthlam ah an cuanter khawh awk si. Paul nih tete a khanmi cu ka thih zongah ka nun zongah I will magnify the Lord. Bawipa cu ka nganter lai, ka thih zongah ka nun zongah ka pum hin Bawipa cu pungci ka cheh lai a timi kha cu ahcun a hung phan i thlarau kan khah a si siah cun a kan hmutu vialte nih kanmah hmu ti loin kan chung i ummi Jesuh hi an hmuh. Tlangbawi kan sinak kha an hmuh. Lung Jesuh kan lungkil lungpawng i sakchihmi lungte kan si kha an hmuh tikah kan nun ah Bawipa nih sunparnak a co ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Thlarau i kan khah tikah Bawipa nih kan nun ah sunparnak a co. Mi nih kan Jesuh kha kan nun ah an hmuh. Nang tah na Jesuh hi na nun ah mi na hmuhsak kho ve hna maw? Amah bantukin power kan ngeihnak ah si loin amah bantukin hmailei kong kan hngalhnak ah si loin a nun nemnak le a nun thiannak le a ziadawhnak vialte ah hin kan i zong Jesuh a lotu kan si khawh nakhnga ding caah kan minung hlun hi thlarau vainam in kan ṭheh kan boh a si siah cun thlarau khah nun kan ngei lai i kan nun ah Bawipa nih sunparnak co ko lai ti hi Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Hrinṭhan hi a biapi bik a si. Hrinṭhan lo hi a poi bik a si. Sihmanhsehlaw a poi bik a vun changtu cu hrinṭhan ṭung i ṭhan ti lo hi a poi bik a changtu si. Piangthar hna ṭhan loin maw na um peng ko lai? Na tuah tawnmi thil hi ngol loin maw na tuah peng ko lai? Na chung i ummi thlarau hi hmunhma na pe ve cang lai lo maw ti hi nan sinah nolh ka duhmi si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh.